Nsoko TV, uboroso bw'umugusi. Karibu sana sema mbia ya lero. Uyolea munainu numusumba Pastor Nehemiah Angaje the Refresh Church Yoroine. Ase amasaba abono mambia. Karibu andosi ya sole. Na nyuma tutaragendera indikete tunyaga gusoma kibungo kurwase gitabu ya aba Filipi inye mustari oye ugatano limo. Philippians chapter 4 verse 6. Usijichumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Msichusumbue kwa neno lolote. Bantu mbachandegete asengeju amangana amange ayagendeta sobima bwabo. Lakini lingana lya Nyasaye goligototebye mambie yenga tiwe chandira ingana linde lyonse tibuye chandera tubugimure na baragwa amangana nari atari kogendera buya lakini ngo tebi gutolenga ndituye chandera ikiagera amangana yonse na Nyasaye naya manyete ngaki iwa naya tebanagi bali katika kila neno kwa kusali na kuomba kolenda asekera lingana ase ogosaba na kolenda asogosa okogania kwao kumanyikane ase Nyasaye omonene Nyasaye asogosa no kwigana linga inga okogania kwao kumanyikane Nyasaye bantu ba Nyasaye ntoka nitogenda asikushikwa Nyasaye namasaba tomu akire ngambo ya mwana ainde tunyare komotebia amaganito nere gari yange kuyikirania na gukora kurengana n'ubwanja kwayo na inde kiagera nkuigwari nero tutongete no mwana kera ari na ise osenangina igako kenda asibali obatebia tata intageteiga tata niwetebo anyobeiro umuntu mubimo maito gukwana wikirwanirire wikatebe buna igwete endi nchara na ise wichanda asinginjo yabana baye nero ligia oba agento kirekia na Nyasaye witurego odotebi na titwe chanda asingana linde lyonse kolende asogosa nasokwira ningambia amagania ito anyare kumanyikana asali na rero iga bantu ba Nyasaye twachire wetera sogusaba nasokwira ningambia muno ukwani waito kumanyikana asali ukogania kwao litukiri nkoroki nintage tukogania kwao Nyasaye anyare gokonyo ukogania kwao Nyasaye anyare gokonyo ukogania kwao Nyasaye agwikirani lindo nyare koba no murembe nyare koba nobowi unyare gutara n'ubusubule unyare gutara n'amaseseni unyare gutara no murembe unyare gutara n'ubuwi bwa Nyasaye ande yonse yasohoje ubuwi bwa Nyasaye nawe sabeire mambie ya rero ande yonse yasogoswa Yesu akoraye Yesu agokonye na ende tivweba gusaba ikiagera asamasabo na soko iranira ngambo yamo amaganiao amanyikane ase Nyasaye wono rinde motebye Nyasaye mbuya mono asekera lingana motebye Nyasaye mbuya mono munogenderete motebye Nyasaye mbuya mono ase bintu byonse ikiagera watoiro bugima tomenya
Watoire nagira twari watoire chianga tubi watoire nyumba se tokora watoire jigasi astokora motebye nyasaye ngambu yamano motebye nyasaye nago kiagera wantoriri nabali bande bataratureka nyasaye nariangi irinda bako motebye nuganetyo toriwe nuganetyo nyore gas nuganetyo nyore chibes nuganetyo nyore marembe nuganetyo nyore kubwenywa nuganetyo suguru omonene nyasaye tata n'umwana mwikomo chemwa no mwegenu kiagara enkwana kokosa kobo mwegenu sabantu bawo nabasabeire mambe yabono ubaraye ubaseseni ubaobuya ubabwansu bokorwansore na indaye omochen otwaye mwikomo chen uturaye tutare asumubasa tobe abantu toseseni asterieta ya Yesu Kristo yoro motoria Obosenya gusekero kindi gensiguri murubito y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Buya kegemo mwancho murigari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemera inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambije. Ensoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Ege n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Murigeria bwigeta sendi Ensoko TV mambi yabono gusaba no kwigena kwanenga anonsia soye kwa bokiriya kwachakire kuyarigania
konyara gugwikirania emirubi ya rituko ria rero tugoteba butambe emirubi ria rituko liko bwatia igo konye chaka rituko riore honyarire rituko ria rero rire teach kabere igo ngatichirimo marogo na likwari kuyarigania omanyenki gochikirania rituko ria rero igo ngono gusaba no kugena kwana no cia sore kwabekire emirimo ya gwa century ringia abegeme birio asoboroso onyare kugwikirania ganga yago asubuguma bwago nimaitaboro kibo bachakire gufunga chiskuru mbale babungete chiskuru cyabo rituko igoro na butambi to kunyoria abayibolinga renda abana bayinoga gunka na bayigo basemye babasemye abanyari bagutwara chimbu chingi yano cia sibale na abono mambika kwa igulerio gire itwasigeta seni gitugira soko TV ya senyomba yago nigo kumanyanga chinga kichicho kuboka boigo chekiri gongo mwanchito murigeria tiangwarigania somo rubiria soko bwakire tunyare togosemania totebani butambe honyori nabo tunyara somtanda ito Facebook na bego YouTube mambi abono unyare kugusangana intwe mwancho murigeria buna Diana gotebiri na bere mambingi yango tebinga itongo mochochi nayo tebe itongo nugaya litukunelie 30 limo asumutinyo gatatu mwaka w'ikirubire 25 nemo mutinyo yo rero ngonchorore ubusio na gatotebi kwae limambierete lituko litanganiri mutinyo kane bakurunga Fools Day obe maiso abangira ngiri mambi na libabwate lituko lyabo bakaregurwa emechando yabo y'ubulimo bakorokie context bunabona ke batinarora a printed ticket timanyetia sacha kogenda gatebanga chindege chia chakire kogenda sakuru kumosobeti semambi yabona mwenchu muligeri twakwariganirio sangamo na intu dana mono inamba ite studio semambi yabona Diana gere 0788666663 elio nyara kabago kwana na intu asoko nyara kabago tutumira ujumbe Nairobi toiranire ekwara banjini baitombali gere tina batebanga bone gitaseni ego kere chinyumba chita asumugusia ndo cia soberete nigo gendete kona kobako gotegerera na kuligiriria mariogi ni chibicha chiabagusi nancho mwanjito murigeria ndo kuyoringa innocent nero chakire Fools Day mapema ekaunti ya Nyamira na bugasi sema chiria chamo sobeti ntobugate airstrip igonga ke batimbiole itukoria ankyo na bigokorusoro so mucho Nairobi ewe kimosobeti mambi ni tutocha kusoma maiya chinsa chiabutuko nayo kusoma mambi mbutuko tocha kusoma mayiga naye iga bachibe ariganinga mambi chigo chakaba yense ya moni chinsa isato ni tutokaroro kolende sembambi abano mwancho muligeryo mugusia sole togotebinga boka elirende bwi ariganio nyara kabago korra gwachiri bosini matanga abayibulira ronganda bari kwagara abana chisimi goro ne chi abana chi arenge bagotebinga tumamia 2 bintu mbire bitarakorekana mwibuli manya gukubuli gotumamia 2 nande gogocha inka umbali omete jiskuri church boarding niambie yaba mbiyo yetome pocket money bono iga okochaga guyariga ni mabango bonegere egente kya boni gatogonyara kabago gatebanga neroro okoegwa semambi kamine yabono mambi ngakyo gendete Diana nchimbiande innocent no nyama ngana mangi kaganiri kwene kiwanchi bono ndo chinga se ite ya Kenya mangana abuchire kire nembiande na negwa kirinya sanga mbi mana siri tukulia lero tumekyo mugiria kwa bokiribia lakini twatebete ngo mwako yeka kwa rali tukulinde mwakiro munguru ngambia mono igo nganche mbiande no nyerinda mangi kagenda iri kwene kiwa maitoro na se binyoro byo ito county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Rubirina somo gusiano cia sole togotebanga uko kadi wate kura na ndi tunyarire togochora barainaro chaboro kiwa bange bali bakote university abari university nabega basaiba agency innocent be sokiria sobonge enga keyo koranga wikabachi kwake kura ekurero lazima banyari bagochora murayo aina chito kubolinga uko kadi bakandebinga I'm so late kadi tu abete kale tu alengo bache kale tu asoete kale ntwe tuganyeteli tukolike nande tokore butambi kurinde mwato tebinge bitaseni byo gwakachikura mutagete guturusia oro mogate tokore birengera libikorora kana bigotutukaniese era ndi no tore tokora usengu aka kwanse ikura ndi eno sendi wikongoro kiara mtutu wanalire korokia bade kiara metukana manga abeire binte binge bigokorekana kurinde mwanchu muligeria swando cia solese mambi abono ni manyetenga bona liugo chaka ko bagokurusa emirobili yawe yakira lituko unatua kwanira abana ngochi chabale asichirusa bona lende kera bachire chinga kie chyo manyanga ki kwanye gokoro si strong ti bona gandoli kamabere
bataba ibulia kera batigarite buka nabo bakuri Ngori obolingero ngakyo bakuri no boro buri bwatigarite buka magoroba bagende bakanda bande mugondo lakini wona kera babo dadi bachira abafalme bali nyumba babo mami boniga ibintu bichenjeti ibintu bigonjoreria no kumakoli kuruchinsa mo chia musaraba town represented well nere no kumakoli mbiya mona soko sumuroberi Rogers Nyariki abatabwa kiribuya Ensoko TV kuru Amsterdam Netherlands watching live na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki kirbo pande Elvis Opande nabo igoni ndoche kirbo pande gaigana bataba rumungi na mucheche la mekyubu banyarumbe Anthony Ragoli nabo igongo kwaniale Kaka Junior Joshua Mbuya Trimba Kevason Bosire Kira Dennis Musioli Ndima Jones Ogechi Bingwa Nyamuri Mugadishu Jared Keburi Charles Mumanyi na Jones Bundia Menya Barnabas Baratemori Tunda Green Richon Mayaka Toto Junior nabo igo mwate ya family yo atebere chinse mu kirikigira itamba kwa good morning no ale asumurubilia basamaro bonse bakwani wo musolibwe sukuru ali chinse mu kirikira nakuru agatebe Nsoko bwakire eke yo musolibwe sukuru Nakuru City Salams Club go ikagachuba seito I'm watching live Linet Cherono bwakire byakorwa chinse mu cyekerenyo Nyamira nondeme asumurubilia Elizabeth Moige korwa chinse mu cyanyagisai bombeta bwakire bya agateba yonjare Jeria Kirubo agateba nga thank you Lord for the gift of life. I'm saved by the Holy Spirit. Amina and blessing in Jesus name. Biamono inkobwate kana nakelia asa marandia nyarakabaga koigwa sema biabono nindo chega Jeria Kirona begete timu gaiga abateba gali chinsemo chirichia Bahirin Kingdom asa agateba goika Ensoko TV Innocent na boigo na Diana Mbaka home Kanyimbo Mwakiage village na baibuli bana bakurungongeli na Mariana na bana baito bakurunga Mazdiga Macdotak na my husband Ben na bana ba Mintobonsi pio musulbigisu Enoch Mochere Clinton yondigi na mashabiki wote batwale mambingi ya mono Jeria Kirubukuru chinseme cha Mabahirin nindo chega Samuel Musinga agateba Samuel Musinga prefecting Niko ndani nindo chega iga Jessica Murawa tebe Nsoko bwakire ku rukinsemo cya Pipeline watching na Margaret Arasa goteba good morning na ubale asumurubelie semambia bono Diana na rapunguzira semeli ya Facebook bono nabo gatotebi bali bare aso semeli ya SMS na bali basoire asensemeli ya YouTube na bonyara kabogo subscribe na goso asemambia bono asena ba ye studio kuchaote banere Enoch Makoli aote babuna butambe ebukiete biyano ali miyo morobirio Ensoko wakire nabego Mwalimu Charles Lwanga ere butamba gonte binga Diana hoike studio onkwaneria barali bonsi na ndonkwaneri fans boss Ensoko TV aontenere Mwalimu Charles Lwanga Kuronyamira County Kenyerere basement area well tuned in this Tuesday edition loading up awote banga babo kirande basemi umorobirio Weldon Yaore Silvia Mora Lavi kwamboka Jacqueline kwamboka na bego Rafael Misuko na raboiga sinamba itoye studio aigando che kilandini seki omosolwe sote banga wali mi umorobirio Nsoko bwakire oyombora batebiro oyombora Zakari Amwoma kurwa Kikuyu koganiria abana bane n'abana bamintoritskoli asante sana Zakari leo twakonyondiriga iga kilandeni sinando yidani rotebre Nsoko naye amabuna butambe nabigo omorobirio Nsoko bwakire team kubwa atebringa team kubwa na ralia se ensemblande ya WhatsApp ndoche ujumbe kia soire autebe Nsoko naye Modiana na Innocent Onyango bana baskeba soko radawa Katari go ikaseito Nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge Mam Josephine Gekonge Joshua Mbiatrimba Kevason Kirwanda Best Ramoki Sheira Kemto Sharon Nyonyoni Rogers Nyariki Antonagori ama na mashabiki on CP basoime Ensoko TV neyemo yoka unabutambi ndoche gaiga ndoche gaiga nera Dennis Kukupai rero natumite clip kyae ndoche clip kyae nkeroro nabo mo direct itawo kirigeli yaro gonye erebia abalende ndoche mbya kibegete tonyare to koigwe nkwana ya Dennis Kukupai nayo mwanchito moligerelia nabo konyara gokobeke simia oiga kwanyara kogoto kwanira kwanyara kogoto kwanira watatebinga na kyore mambi yabo no gusenye kubwatenga no taito gusangana itwe kwanyara ko gusangana itwe twanyara tokogendera bya rende ritikoria chakabya no abana mbali kagagu na barabulende to bali ne chance Innocent omuriyeria tali no mwane chance ndako muri ne chance nimanye tabo igo nabanchitege kwa no ko bayire school bateba kire mambi akira kwabukire iga igente gitaga niyo kora karo tarabara ibicucu byawo kora abana bawe se babukire
Karusi babu. na ndekera okora abana bawe babukire Diana igiri abana ikigusi kwara bakwani ngensoko bwakire inere nchirengia yo kwagachire bali bali Nairobi igorende omwanchu murigiria semambie twatebire ni nchirendo nge sana igoro naruetega igaso mucho yo Nairobi ngagenda goikasa kuru kwa Komarok nirilio kirokwenda Kangundo road okorwa Mala kwenda Busiali asigeta seningere twaitete igakara twari ngene gari nge kuru kwa motoka tugachigweta iga tukanyora aga mini supermarket kare ngoro nabona ruche chibiche chigita seni chito chikororeka noro kamukwani ngabwakire kanyora agatumanyete mambi yarenge mwaso magoroba twekera tugukwani abantu gekora nensoko bwakire togokora nebansa asaba yamuga tutsire soko bwakire igobwa nchumurigiria ndosi asolese mambia bono nabo kogendera koba asumurubilio yo na namana muna twagotebiri go kogenda sense million mtandao tiga gotwale TV nyombosi nyugo stream chinga kichinde genda gali sense ya YouTube stream murubili wa soko bwakire onyore kiregente mase ya mumusani ona narukurunga Josephat Mugusu kuruchinse machirisha pipeline gago chonte binga Innocent chomanyete igonko stream kire mambi senchira eliebwenete igolende nakinago tebirie sembambia bono nabo kunyara koba gokora senchira eliebwenete rende tororenga kitukunyara koba tokogenda busi eno kumagulia rago ndenga Innocent ya enegas kabisa ayedo agira nabe irigose bata abanche no mulimo tori mulimo nakanire etich lakini rende ndocha igabono iga nariongo tomefya ukyase skuru kwaligania abana baira nego chakarende bachukunyara umutima ko bwo mutinyo yomo oinere jeri akirwo muchine nyinchi konyara gusoma mwanchito muriria korende tigana raswa asensemo ya maya yani semo yeli ngarari rabu na narira maya lakini rende tiana otiyo mwanchito muriria ngarari rabu yeri tukuria rero otambe tawatebangani goli gotosegeta no alirega iga ase screen umu director tolibekire igotebanga SS gukubwatia kira soko genda talibuna nige wanchite kolende manyabuna nenchara ekogere kubwatie SS gukubwatia kira soko genda talibuna nige wanchite kolende manyabuna nenchara ekogera ekubwatie nalingana itolirira bulitskuri rero mwanchito muriria Diana Sese kubwati kerase okogenda. Kerase okogenda. Taringanigie gwanjite. Kolendo manye buna nenchara. Ego kwera ya kubwatia. Chebugete mbwato bulendi go nenchara ekogera. Igo nonya no mulendie kana nabekire maega iga no mushahara no kogera gona gombwatia gona gontunya na taringa ganje temirimo yana. Mwancho murigereria kange simigo chaga iga Diana no horega iga Diana rero jetima tingi kwarengereria kero gikira gate paka chisese chikari gutunya nabantu kurumagega na maene gutunya na chite sana totebia soberete semambia bona ndo totebiringa ne lirira bunkirigo kwanira sto gatebe sese ego kubwate kira soko genda taliye gwanchete kurende manya buna nenchera ego senenchara ekogera kubwati mwancho muriro atebanga sese kubwatia kira asoko genda taliye gwanchete kurende manya buna nigo nenchare kogera yagenda ukubwatia kibacho murigerio akiresimi asena mberi yetu ya butambi cyakete 44 na 74 99 reri cya swali morioka okay tigana rabwate yera soko bwakire ensoko bwakire kirandere mosori bwege susu ensoko nayemo muna butambe koruna kurugo ikama chumbu ensoko nayemo Majengumbu kaya igote majengumbu Nairobi majengumbu America okay ono Innocent Debi mwana bintu omete na gudayana otanga igore ya fya na gwa otanga fya ingo liko tomagucha konyona chakira kogo kanando nachiko tegerera buya tali mangana rende kibatinga kya bogira abo kibati obogira di kamundo chabe kerwe kebuyo naliago na kwenyu naye ngakikwaboka abokire gonyigwete iga nyenchende iga bono nabonyigwete buya di era tindi konya kobori ngakiabo kachwese ri ndo chare no mogoko ye koro kiabo gete buya boka buya bono engane yendabu amaene sisira nya kukubwati kurumagega ine njara bono
Kenya yeito ekera barai baito bagocha turi korabona abana inchi toko minyoka ndige kogera toko minyoka gochiororo enjara ninjara egera tonyoro busi nyari bari yeito turi korora kuna toko ganda twabekera ini Obe. Kai. obusia nae wate Omuzuri wezu nagwegerete kana bojiete university entambe igo. na bere igo Okay. idi motware ritukoligia Biya bono mwana ominta. nande gakimunga njire taike ya monto me ngoro musani naro no bwate onyoro bokongu okuruko mwana sirisopendo na sireti biara Zilizopendwa pole. igo omwana sirisopendo pole no toramu naye Okay. pamoja Asante sana. Diana. Wewe unate. Ele soko bwakire Soko. kamati Ndiole. Biatole. Aone no nyanga bwo. Otora. gakaro kondo kakamati niko tagoma ito itabango ganyo kwara mukwani ya kando nga innocent Bono mwanzi o mata seruwe ya ito. Pensi kamati Kamati. Onyango mata werere to kobese mo no mata bo. Nyanga ko kwese mo. Okay. Bone ngana nei. Masori wewe susu dira uneli tara kurubia inango ngoe tare. Na amasabi keino nara kurukuchoni mochoge. Etu inyumbasa. Na bange bale no mwana karoti. Mwana karoti ni karoti yako simeka? Karoti akaoniri lakini bone lito kamwali kamoisa na ingano mwana pani. Okay. Kwa mondo korokwe pani. Nyuma ndani na manisa ngango samba jipani tia jibuya. Okay. Iwo mulende moja anungusa ata ibone ngana neye. Yo tote byango. Manyete intwa bakenya intwe. Totile korera. Esa babu niki. Ni ndo ma ndo gara ta uchumi ya ndegete. Ma tengise ko unga onyango imagwawa. Ango boko baka jibara ongo chiane. Na chirororo. Ase ngendo ndo te tomo chere ndo te chumbi ndo te sindani ndo te teki. Toli kore ligere ligo ko mabwa mambi. Igoto beke afuna ki totige ko bwati abara. Ito kana okoga kuruma gara lakini oli ara na maete yenda okora omuntu basangire ria mwana okoga kuruma ega. Ababo kubakwa era tachale timo tuaroche. Asante sana. Una kuaroche igore sere. Abro le Kenya. Okay. Sawa. Asante sana kamati. Kamati ya Rometago kuna chinsemo chonsi. Abateba intwe buna bananchi nabo igabara ibaito ma otebinge seseye ningo nekirenga kyaengere keki kono no manjito mulgiria ringana ritulira butogendete usanga segeta senye ite mambi yabono nari erio togendete usanga dai kwaze kada iga oba etubu gwaruli itugo jora tara agoteba gaki mutarangwani njomanyete egongo buata chikadi na agoteba gari livende yo chweyo yo abito ochakire gokore saga bono mambi dimati gosegara around atakera chete konyora amwe na mwini tinyincho gite njamba ngana chweya natigana kwa tigapi nyenchweya nyenchweya tiga ntayo mulgeria lingana buna lya goteba manjito mulgeria na nenkwero ni lingana litulira buli litsukulia lero asegeta sendia ito ligoteba nga esese egukubwatia kira soko genda tali buna nige wanjite kolende manyabuna nenchara ekogera ekubwatie baitiko soyo moyo bantu kusenesese burungi mwanya bantu rabe nkagerete nje kolende nchera abantu baitu babwate bagogamba nabantu babali gutumika ebintu biri bigo bitoetana ine baligereri nga kibikorolekana nga kibigo behave bama wate binga kimbwere chetiro mwancho muligereri chitaeka 20 maiga ichinse 12 semambi ya bono timati gose di no bwate
kintu kende kuruabo go message ngento ndate yo murigeria to basukobese so mwanjito murigeria kinga kimine chiga kabe maiso kolende ndo chesimirere go chaga igani chikonyara ginko yibwata to kurwa somo tumuko bone bonte atura kwaliganiria amaya togote bingona gende to kwatika kura chingo au to chaga nikatite kisi ni county ya Nyamira. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televishoni Nensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoli bagari yabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Omurayi omukuru gwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyubo balimo kibirengeralio eliokolenta amoncheralio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omochorwa weki amagia serikali ya UDA kurende agesokya kubwatisia omurwandereria wekerogo kyobora ibwense kurwa orogonko rwagusi omuske Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerogo kyaye kyobo seneta asogotenena no mugusiyo mwabo no nyabono atabwatie mirimo obeire okurwanirira abasubati wekinya kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobocholi bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar,
Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Manjito murigeria Innocent Montenaro kora ukareko tojere mambia bono ya tigasome bunate na mutangwa ni ningi nje tindi sese ekonya kubabwati nje ne kolinga elevo yane ne ya Nelson Mandela tawe niko kadi chwea elevo ya odrege ya Nelson Mandela onye kirange sana no mutule dio sito turekera nanga sare togende guzida ya dasamba yeda je no gotera ntumira lakini kwikane nterio murigeria manjito murigeria ningotere mnandero goteruko korene tigatora swa sensemo ya maye tunde yakabere nigoto kumanyari agendete kwene kiwa korentura chakabene chinga kia baiboli baborige kubalinda gukinia abana babo chimbwa chingia bagukwana seka bagoteba bagukwana ase egikaro kyarengi ky'abana abanyaruka matukabere ya Kenya Girls Guide Association asorosagirwa Nyanza nigababwatani bekyombeekyo baborigyo mwana omunyaruka kwene kyabunangu kinane chimbwa chingia iri anyareka gwekonya asa matukari mutumwa chito murigeria gwikire forengo na mange Unenchira ye moyo kubaikera abana bakabanyaruka elyo kubasemya iguru y'ekinchira chingia cyo gukina nabo ego komenya asa matukaye ga yerusa na yarebosyo Bono nigo ekyombe gya Kenya Girl Guide Association gekubwaterana na Kenya Scout Association orosagirwa Nyanza yatwalire ekambi ya matukabere ase skuru y'oborosi ya Kisi Comprehensive abo asabaro kigwabo kurwa achi skuru aho benyorero basemya bwa bene Mtamaya igonde Guide Commissioner in charge of Nyanza region na Kisi County twabwate kambi gaiga ya training abaisike baito Kenya Girl Guide ne movement yo konya baisike batwale chimbwa chingia ndore no mogoko ase kwegeria abana baito chinyaruka in fact eche komya ki abana bamanyana kibakwerenda unense yeto yabere egembe kago kwana nabaralie mambe ya lero nigo Catherine Amaya oyuro mo commissioner bw'ekyombe ky'orosagirwa Nyanza akwanira ekangene nayo gochake ekyombe abo asata babuna umwana omweseke nabwendete aigwesegeto ya gyankyo elyo amanya chinchira chingia cyokomenya amaigeri namange tubwate abaisiki baito bali chiskuru abangina baito bonsi bali balenka mubwenete gosoa Kenya Girl Guide asengenche movement yene yaino twatwalire kambiga iga Kisi primary ase amatukabere twabwate chiskuru ko Nyamira County na Kisi County abaisiki basomire twatwalire abakwani abange bakwaneire naende bagokiri mono woni iga twachakire Kenya Girl Guide iga gusine chinguru chinene tokurangeria abaisike bonsi onye kubata muiskole skuru togosaba onyale ko register abe member asengencho twanyorera a lot of support Kenya Girl Guide ngokonyare abana abaisike banyale wekunga bya bakine buna abaisike bali bengencho asenseye asengencho totete chorus leaders kurwa ase movement ya Kenya Girl Guide omwe musiena Mars Nyanchoka kurwa ase bunge ya Kisi oyoboigo oikirana aso musangirekano yo elyo kurwa esegeto gochia saba nabwo nigonere asingerera muna nere buya ko basemya abana bake elinde bakine bamanyete kuna babonera takomenya guiding negentekia asabana abaswati mona abana abanyaruka
abantu bange nigo bagutiga abana abanyaroka bagenda orosana aria nari baguchikwiranira ubone go nari kwira ribageri asogo segeta kero moibori umwana oye kare school umwana karo mokebu ne group yeyenke achakire kwagachu gagutwara kubwa muntu bwegerwe gento gekuru self respect umwana agukina gesigete ntoko ganyo mutobo monene umanya gocha gokumbu so igo nari kwira ribageri asokwira neri ngambi yamo nasabi bori bari bayirire ekeribaga yokorika abana babo ase club ekekia Girl Guides na ase ekero mwana kineta ase kiombe kia Girl Guide igagukina abwate chile ari responsible abwate amasikani yaye kiagara murochi kubwa muno buna chinga kichi cherusa igo nari gusegeta no nyendiri okunyarikana kere sub county etware guiding etware camping so that abana baito banyora morokererwa maya kiagara kurwa se guiding yeye ngosegetu bare bakore umukia sekeras na kubwa muno nande tari umukibuka basome buya nande gento kende amasikani nande begeri gubuna bandrete gukiniwa na changes chigo happen to girls muroche mono ekyom abantu buna basipati osubuna abana abanyaruka bakekero bagukina challenges cyabere ama tukabwango iga muroche bosari obonge nigo bokonyora abana baito anda sengencho yo gutamanya okubwatira no kore na koreo ase gati ekyombe kyo na kiria Kenya Scout Association nigo koro kwengencho anakigima asoko basemia abana abo igoro yo gwetenenera asobogima bwabono wavulana huwa mbele katika hali ya kujitegemea. Lakini sasa huyu msichana ambaye amekuwa akifundishwa na yeye amepata skills za kujitegemea. Mnapoona wamejijengea vipanda huko ambavyo vitawasaidia katika maisha yao ikiwa wakati kuna changamoto. Kwa hivyo mvulana anapopata changamoto na kupata njia ya kujilinda katika wakati wa changamoto kama mafuriko au wakati wa kiangazi, na msichana na yeye ana njia ya kujisimamia kama mfulana. Abaiboli na barabu nigo baborirwa kubwatoka abana baba banyaroka nabo igoko barikia ase kiombe kyo elinde banyorera basemia bwagyankyo ingo reporter ya Nsoko TV kurwa asobo gatagati bo mochobo songe county ya Kisii iriteriane Wycliffe Orenge murigari tugutigana norboti uru rwa Wycliffe Orenge nigo tokogenda busina gukwanira igoro yo muroberio bukorikia bakicikura abaya ase county ya Nyamira na asili tukoli igoro onyari tukabago guchakirwo mwancho murigari no mobsa otenete kiombe kigia IBC ase county ya Nyamira Selieta Daniel Lenaram ase boigo atebire ngani go bono igo mwancho murigari babekire chikim skit gose chiki machine chiria cyo kolikia bakicikura 52 mwancho murigari chigurunga chikim skit ese bambia bono tigango mwancho murigari tuligelinga ningi kelikia betege go kwanwa na bono ekera abaki chikura abaye bagendete koba bakolikiwa. Kwa majina naitwa Beatrice Kalondo. Nimekuja hapa West Mugirango constituency polling center for the first time registration in IBC. The process imekuwa too faster, hakuna nimemaliziwa hata ija take more than 30 minutes and niko kadi. We are ready for 2027. Yeah. Kwa mara yangu ya kwanza kuchukua kura nina furaha sana kwa sababu sasa nitakuwa participate in the political thing, so yeah, I'm ready for voting in 2027. Kwa majina naitwa Polycarp George Omwenga. Leo nimefika hapa Huduma Center kuhakikisha ya kwamba nimeshika kadi. Experience imekuwa fiti, maafisa wametushughulikia fiti, ni first time kushika kadi. So tupatane debe as a new register, nitapiga kura alafu nitachagua mwenye nataka. Process kwa wale wenye wanaogopa watakuja wakawie, process ni fast as possible, kituka 30 minutes umemaliza. Alafu kadi leo nimeshika hivi. Kiongozi mwenye naenda kuchagua akwe transparency, akwe legible, alafu mwenye anafanya kazi. Uongo, I promise you lazima tutapiga nje kama Gen Z. Kwa majina naitwa David Nyamostome. Nimekuja hapa Bond Station ya Nyamira. Nimeona usauli kwa mzawa, nimeutumiwa vizuri, na tena nilikuwa nataka transfer. Nimeona maafisa wetu wako sawa. My name is Neville Okumu. I'm in charge of registration exercise in West Mugirango. The exercise began at 8 in the morning in all the 15 registration centers that we have today. We have deployed 3 kits per ward,
One kit is manned by 2 clerks. So the exercise has begun. All the officials have reported to duty. We have a target of 10,020 as a constituency. So we encourage all the stakeholders to help us achieve the target. So far, we haven't had any incident. The exercise is smooth. We will be sharing the gazetted registration centers and polling stations shortly to the public and the stakeholders, because there are a number of registration centers that have been added, and we must make sure that the public is aware of the same. So we will be sharing that detail shortly, and the kit movement schedules have been shared across with the stakeholders. We've done stakeholder engagements with the people of West Mugirango, so this information is with the people. The turnout is impressive. So far, I can't give a cumulative number because the process is ongoing, but the turnout is impressive. At the constituency level, we are doing registration and transfer of voters. Those who wish to transfer are encouraged to come to the constituency. They will find us, we will transfer them, but the kits in the different wards are open to register voters across the country, across any polling station, any constituency within the country. My name is Lenarum Daniel, the County Election Manager for Nyamira County. We have rolled out the ECVR exercise this morning. It has commenced in all the registration centers which are supposed to be conducted in the wards, but not all registration centers. We identified a number of them for this particular day. So we have already deployed the kits to the various wards. We have deployed registration officials who are recruited, trained, and the exercise has begun this morning, county-wide. We have 4 constituencies. This is West Mugirango, we have North Mugirango, we have Kitutu Masaba, and Borabu. We have 4 registration officers and 4 assistant registration officers. And the clerks have been deployed for that purpose. We have deployed a total of 73 kits for purposes of registration. And we will be moving the kits across the wards. And we have a kit movement schedule which will be shared with the public, especially stakeholders, so that we know where the kit is. We expect to register as many people as possible, and that requires our own efforts, commitment from stakeholders, and everybody else who is supposed to assist us. And it is our hope that the exercise will achieve many numbers. And for that matter, it has already Huduma Center, which we also carry out registration centers and institutions of higher learning. Now, for purpose of this exercise, we call it Enhanced Continuous Voter Registration. Remember, we have been going on with CVR, so this is enhancement. And in terms of enhancement, we expect to register voters in all the registration centers. But at a particular time or day, the kit is scheduled in a particular registration center, and that's why we developed the kit movement schedule. And this is for purposes of administration. All registration centers have already been gazetted, and we have shared the list to the registration officers who will share with the public. So it does not mean that voters in a particular registration center will not be registered. They will be registered. The kit will achieve its maximum movement within the county or within the wards for that purpose. Jito murigeria tukwirana se county ya Kisii nitukore goro nigo mu women rep county yo Doris Donya toto atwarete gikaro n'abamenyi be ward ya Bugia kumwe bunge ya Bonchari kemanyika inebuna broad based ground activation motu yo bocholi bwa grassroots we kama kya UDA hurachigo kolekana omoti nyogocha nabaigoni gabetiga kuyegerera serikali anena soko genda gukora magendro na goteba buna nigere nekino kuganya okuya gucha saba na incho mwachito murigeria turanyororo botyoro uyu nabarengera amahoso nakora
president yanga utangena ireta asande ngongale para yerami liana ibombukana nakorosi bia mote binande tutambuke bogia kum igere para to atumire nembe mobengo kora ibo mwatembire mundu kombekera magoso obe serikali mbale teremindo moyo bwe skuru otebire mbabato mochando kwa maji naende tingo twara kuoba kolete tangi abana batumie so I will bring itakuja arafu okoba chi computer ekyo minister ngo chikosaba naende ne ya Ruto kakintu ntobo ati computer lakini ngo chinde ko kosabera ndole ko sento nyore no ni sana so mo manjere akamono wakakani nyagosaba nalimora atebe ko lyo no mongino mongaini omaita sakora na sakora Mwanchumuligili tugotigana na roboti uruo nigabono tukunyara kabato kogenda na ndase county ya Nyamira asibono liberera ligi tindi rigendete koba aro asekera abamenye konge abaganeti stage yereli enyara kabage kubekwa ro mwanchumuligili na oyo bwango igakobekeliyo giri yae kubwatekana gose kubeke nkwana yae kubwatekana negetange kikireli no mu women rep gosomo raibwa bagina kurwase county ya Nyamira musikejerusha mumanyi kago kwana me nyansonga ase bunge yaborabu nigo litukuligora anyara tukabaga gotebanga igetange kige SGR ngechikoba kegoika asenseme ya Nyamira ekara kiaronse tuguri tangani esteni erinjarengo ekara twagiara isetinga steni teyo emyaka ebere ya elire matena tukara twachaka goswa serikali enko yakurire tore bintu biria toroche gwiria mwata tuchikokora tukamotebinga aiga goike steni ebo ekara twachi gukwana abantu ba opposition bakabwatera igoro bakamanyanga boneke bagochikobeker banyorire emaire so tokomeki chwa twaitire kagara siasa soe lakini tate mbaki kishereiga station area ya Ikonge Nero amendment egokorwa ase a design yentangani bagokora go design bamanya kobeka e gazette yasoka isiko momanyanga kiabeira official yes toigwana nile piyamano sana ganya saba sisebye obuyabwa manana baba nainwe naende mosabere naende mumanyanga omonto okoleto bogabana igase itobo bogetutu cherusa mumai thank you mwakere ngobiye arambe Mwanjito morigeria tutigarita se county ya Nyamira no kubwatikana no kubo kuobotakase binyorime asengencho yoko garia weche family nigenya gitari ya mboga himeyo mocho Nyamira yakolyo moroberio okubanga oroiboro moroberio yo okoragwo no munyagitari Josh Manyora nigatebire buna nigo bagutumika abanyagitari begenka erigo semya bamenyi igoro yobuya bwokwibara abana bali abaranyare kolera Mwanjito morigeria turatigera enkwana munyagitari yo Ntwabugate a medical camp, specifically as a department ya MCH, that's maternal child health, whereby tuataka kora bolingoli na boy go services which is a community and especially abantu baminto banyamira gaiga. So negento tuabere to gokora kero mutinyi ntobwate aite inreach go say outreach whereby inreach buna lero iga baje senya gitari ni outreach nekere toko ganda isiko asa abantu baminto bale esengencho kuro bolingoli services togo balero se abarwire ba asa clients baito ngamo no kuligere nga family planning chito chire abantu baito banyole family planning amakobangoro iboro ase chinka cyabo nabo abana baita bake banyora mariogo ali akonyara kubatanga kurwa sa marwire tofauti health promoters workers yaba gutara sebioro abo batochere tubakatatena family planning ngo korwire yabusa na kirege ntongo pimukere chibona na ikirege yananya na services na kole chance pitinga kanetena ne shiringi one na go kirimo murobirio yo ekyagera ubugimo bwako wikato torende ande tumanyanga abana tubonte konyora namba kitubonte konyora sa abana tubanyale kulenda ase rero
ngo batore services kwanzira MCH clinic ky'abana gocha se family planning esa gutanga kobanga bo oroiboro na gupima tore pressure na murere yesukari ntubona rete promoters ndwetete gwete binyoro gweta tukaeresa abantu bache banyola services chiafuri nabo igo gasi yetu nere tokora no gupima chisukari pima pressure ase abantu baminto irinde tobakonye mbarwara egento kyachandira abantu baitu no butaka basumbuira abantu baitu none basa bakiranya gataliye ko babura ono ntubune como promoters toko genda kubaligia na moro bako ine tomo cover services chiripata kunyara wikanya gatali bakore Mwancho muri toko genda bosioni gotokoli kwenda pakeke nyoruge kurukunga ligena ikikire asensemelia sub location nandi yenyene kurukuligena omwancho murigelia asensemo ya Masaba North asbono mungwana yomo uyumo bero yotoka asoro choromo asenseme yuli tuko lyomokubyo nigo bono ya mate ayo sokire nago sababo konye nigo bagoteba mu bero ekonya nigo salikire gwikekerengo ekebe kulende nigo bono batagete banyara koba bakonyoro bokonye banyara koba bakoye mu bero yoyo mwancho murigeli tyatonyoro robotiru asenchira yobwikirana ngoro bucheni kwa mukamurangi ake mwana one abanzirite kurwa oikaboni ga ki taturi one ro mandetrete serikali ngonye ko kuma Paulo Vitanyi umwana one tima itona siriti nchibona ngo za serikali mweso ine mankono muchoge umwana oyo minto agarega asira kitarika 23 tukamuriroche lakini yetogera nyasao itore igoro ngambu ya mono atomonyorerete tugatumia resources tuabwata asokoria abantu bechintimbu ono mujoyo urabugete Ensoko TV njerende nere muratokonya gake biya mono ngoro bucheni kwa mukamurangi ake mwana one abanzirite kurwa oikaboni ga ki taturi one ro mandetrete serikali ngonye ko kuma Paulo Vitanyi umwana one tima itona siriti nchibona ngo za serikali mweso ine mankono Maria Tangoro Beatrice Ondieki kwamboka njomo tureti bwekenyoro ditukorie sabato nabatore kanisa mwana uyo iga evanisio agare twaramurigiria asa matuko wikingima aswete roje twatemire kumurigia otoborire lakini ritukorie sabato na nyasaye bwo gukumia tugakirwe simi tugatebungo mwana utokire roje wono gaki ekenyore keiga kyabogeka nabo twachandikire na ande twatumbikire chibese chinyinga asengenjo yo kumurigia wono gaki nyasaye nanje tagacha nonya tore iga ntubwati kende etutakaita asengenje bintu twabwate twaonire twakurira asengenjo yo kumurigia gaki serikali Ensoko TV gaki anja matakonye elinde familia enero ni umwana obo Muraibu kiama gya DCP Rigathi Gachagua ni gamuchurio murobiri osha satebria sika kimetinye tano nomo nochekogwa Gachagua yo kabire mokonyi bo muraibu ense ni gamuchiria serikali ya William Ruto asatebire bunanigo chibirioni chechibesa kurwa seke ganchegya e-citizen chabeire chigosira na kolengana Gachagua ni gachibese chabere chigotumika asubukuru mu manchito murigeria no robot turo kwarigana no musakito linet kemto turaronyora centra yabene Umurai wiki ya magia DCP Rigathi Gachagua lero nachaketaro ya matukatano asomo chobo kamba asiti county ao asarenge na baraiba kwa meria serikali gati yabo Dr. Fred Matiang'i Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa na bande ati munasemaje Hokwana somo sangerekano yo siasa Gachagua niga mubekera kerere dware enchera tumiete kambani yaye kogoro mutandao bogo kora emeremo yo moroberosha nigo boigo acha mutwe na gwatira nsebuna dware niga goretigwe omutandao yo asa chishilingi bilioni 114 na wikira bono ne kambani yaye nigo bakurumetie chishilingi bilioni 50 chesha wetero mutandao yo sasa wewe Duale hii SHA mulipanga na Kasongo
Mkaleta system ikakost 104 billion. Hiyo pesa mumeiba. Jana umeniuliza by saa 4 nikujibu nikupatie details. Nimechelewa kidogo, nilipitia pale kwa kinyozi. Katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion. Kampuni inaitwa Convergence Network Solutions. Iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Gashawa oyo kabeiro mukoyi wo murai wense niganya mochire serikali ya William Ruto asekerianga no gusakora weti billion techibesa kurwa seke gancha kia Citizen. Korengana na Gashawa tibese cyo nigo chigotumeka asebikorwa ao byobo kurumi imeyense ya Kenya. Citizen Kasongo owns 80%. Wameiba 6.3 billion. Imetolewa cash from Equity Bank na mtu ya Kasongo. Mtu ya Kasongo anaitwa Linus Ngetich ambaye hako na minority shares, kampuni yake ya insurance inaitwa Amaco na anafanya kazi pale ikulu ya rais. Nigo bene akurere serikali asokoibwa kwa boyo asekerianga abaremi mbirero bale asebagendete gochandika anena senga kibuneje yembura. Mambo ya bolea, Kasongo alitangaza 2 months ago ya kwamba iko 2 million bags katika stores ya NSPB. Watu watanunua 2,500. Dio wapande. Mvua dio hii imefika. Not a single bag of fertilizer anywhere in the country. Mpaka kwao nyumbani Wasinigishu. Huko Kericho wakale wanalia wanasema ni one time. Niga ya kwanaya asechiro ya Tawa Mboni constituents Makueni County. Adui ya Mukamba. Kasongo ya asiende. Enzoko TV Ninche Linet Kemto. Muno muri kito Linet tokagenda busyo mwanchu muri riri tukuligoro muwaziri bwa mangana yechinse Chase Konando kurukumu prime secretary. Musike Musalia Mudavadi nigegete busyo bwe committee ya Senate yekuligireria mangana yo echi county na nemono akanyara kwabaga kwegerera okubwaterana kwa begetwe gatia serikali enene county ya Nairobi asagotebanga county ya Nairobi nigere eyaye asenchira ya bene no murobiri bwo kubwaterana nigore aselichi ko mwanchu muri tetwigwe nkwana yo musike Musalia Mudavadi. This is a transfer of functions. Because what you're implementing or you're proposing is to implement Article 187 of the Constitution. You're implementing Article 187 of the Constitution without agreeing to it that you're implementing it. Because one, there's transfer of function, there is funding of this project, there is coordinating of these projects, and there is implementing. This is a 2-year program. So what happens after 2 years? What's a long-term plan for this kind of intervention? Because we require this city has to be improved. As you rightly said, the city needs a lot of interventions. The difference in this is that this is a cooperation agreement and it is not a transfer of functions. The NMS was a transfer of functions. This one is not a transfer of functions. It is purely around coordination. Murigelia semba mbiabono gwikira butu ikira omwelio ndabonega ise kurigelia semba mbiabono twakumanyiria ali agendete gukorekana Diana ali tukuri goro igutwaruche abo bisa bakumunya umugavana bwe county ya Nairobi ko bwatekana no gotaikirana asibusi bwe Senate asikiri bare batebanga mabuli nare ngoro yo kumunya na nemono batagete kumanyanga ningia tachirite busiwike bwe Senate kwamba karorekananga kila liria arengerete kwa defiant ichi kondiro ro kwanya barure orders chukube kubyara asikiri batebanga no korkyo gochaya aro chaba abana inchi kurwa so mtandao bakubulyanga abarai abagabana barindi bande buna babaringi urasi gazeti bakoline gichike kenene nambara urabangi batarekera na mutu ya committee ya Senate baroro bakare kogenda banka koiraneria mabuli bakubuligwa I think yo mugavana bwe county ya Nairobi anda sasole
nogendete korigigo n'abanyanyimba sembambia bono mwancho murigereri tagete toigwe clip kia abanyanyimba bunga kibabete bagukwana itukuri gorekera bachite City Hall uchikoba kumuri mwancho murigereri mu director itagata tebinga taragi kirabya ntagete togendo mutimuko kurende Diana wante binga Dennis Kukupai natumita clip kaya au kwa na yurian soko bwakire tumetu sigaro kingerete yare na director Dennis Kukupai kurichise mujirichia tasia umanye tegere buno korwa iga weta Jogo Road taraso pipeline iri na ruita America iganga chikoteba tesho kanga ogokwana no mu America na igwa Mr. AI Mandevu gagate binga yarochi ante binga no arochi Estonia Mauritius aso bwenge gare ekiurambago tamanye dia sako genda okay hone ntuli ntubwate moyo sonde bwonsi tetunyori kiribu ikia abanyanyimbo nabutura abatume bamukonye sawa a similar arrest. Absolutely. It's not just in Nairobi, it's just in Nairobi. And anywhere within Kenya, where this student will get it's our mandate, it's the mandate of the National Police Service to ensure that they are brought before us. For the Inspector General, we are the workers. We are his staff. So on behalf of the Inspector General, we have carried out these instructions. Because the Inspector General has to go and give back to Senate and explain himself. That is under the Constitution. So again, we are saying it's not just Nairobi governance, it's Samburu government. This must be done. The rule of law must be seen to prevail. And no one is above the law. Bwana spokesperson, what if this operation fails today, is not presented, is not arrested? We are not talking about failure. We have to do what we must and ensure that these two gentlemen are presented before Senate. And as we talk about that, we also reminded them they hold very high offices wherever they are. So it's not a question of cat and mouse chase. They are also duty bound as individuals and people holding high positional levels. Yes. Actually, present do the honorable thing and present themselves before Senate. So, for a matter of fact and verification is that the two operations must occur today, and the presentation happens tomorrow, so that tomorrow we can follow up with the questions. Absolutely. There are no two ways about it, and like we say, whenever they are watching this, of course they have their minders. The honorable thing is to present themselves for Senate. Chia homo ligeria bono mambia gonkoba kwane asidalia Yesu bwa kirebia asama lietane gonkoro kwanga mpalikiwa Dennis Kukupai kurusise mochi atasi agaiga bono mambia no ntegerete Ensoko TV na Innocent na Diana twabokirebu ya igongo kwanya abantu bonsi baititimate abantu babo meroga nyagisai amone chikase ni chiane chonsi togo chakana Pastor Lioba uyu olenga ne Lioba Bogongo witani Bogongo na mumuromi ntoko kunga Julius Nyachiro no munomi ntoko kwanga ne lebisikira mongina ngoba tenga bono mambia sibategerete banyale gotegerera Ensoko TV nero oboroso bwomuguzi eyene yaito buna botambe togenderere konye tegerera Ensoko TV Moses niwe biamono Panjito Mulgerio inere Dennis Kukupai koigure na makwani yae nae kuwate chinga kigosoko nyora libaga na mukubeki clip kyao Dennis Kukupai bononda kurusi ama mochama eigo nali Mulgeria kumanyisi myao poyebeka iga na tukonya twabeke clip ekigionsi kwanyara ko kwana byegongo machito Mulgeria na mukubeki simi yao iga tokoyebeka iga geteneine ebeka iga kugukwana nande kwabasi bina yuasi Dennis Kukupai yarenga sarabu banekero gochiko kerigeria rende kwa manyanga na kwa ntasigeta sengia Ensoko TV nenkwana ya nere yikorende mbiyamono sana Dennis Kukupai asenkwani yago ya bono mambira ndinga kinde tokwenda mutumo ka keigo tunyare tokwirana toswa sensemo ye chigaseti
Biyabona Mwancho Muligiri. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora chingatare icyobutindu. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Mwancho Muligiri chetire chitaikanye maiga yense ya mese mambia bono nande togoso asense meli chigazeti. Rombwate gazeti ichire bwate kona ko umra libate abalinda asirichire. Ngalida asiriri ya ndi bwate lichire. Gazeti yetimati ko se yarusi kuchipeji chinde ya mentero gaiga. Ngombwate gazeti ya The Standard yo Mwancho Muligiri ya se front page noro chegaiga. Oyororo no mugavana bwe county ya Nairobi bate abangana bogotama
kurende bagatigera nchira nande boigo nimbwate egazeti ya The Star lero no era sokoboko kwano mwancho muligereri asibago kwanera igoro ya Ruto's 2027 dilemma as Orange Party lays claim to Kindiki's job nigobono mwancho muligereri gasi yoko ligia entundende yoko ira na bisi umuraibwense Dr. William Ruto kwamba korolekana gochikoba enkongu sana gekogera bono ekiama kia ODM kire nirasomura ibwense kia motebiri twakalire buna kwaganeti bono toe libagalio kobo mo deputy president mwanchu muligereri ni chikobanga gateya mangana USNSemo yechigazeti echibere Diana Nainjo manjito muligereri ase gazeti yane norochega iga gombati gazeti ya The Day Nation aiga nigo bagukwane rigori abana jensi bona bibwatukire betsokiria sobonge banyare bakubatekura na igingo kuboringa uko kadi onye koronsai no bwate kadi yao iryo chikoma charo murayu yotaite ni chiko kotebyanga nakibagote babuna abasaya guchi milioni 5 baranyare bagusangwa se chinsemo au noro mugano lega igamonene abega gazeti ya na The Day Nation eroge ichire lakini entondo chino sentikia yaicho iri ne chiriboti chebese nyakango nabwate special page kagerete se chigazeti chonsi kirango chikoba tukoligereria to chake ne gazeti ya The Daily Nation front page ge kwanera buna chinsemo ao chigo chikoba chiko nyara koba chikobwaterana kolikia aba kichikura abaya au bakorokunga jigenzi nigo bali milioni 5 na umwanchu muligereri Diana ngo kware egentu kiliye korokunge bicha ya bene asoko nyara koba kugwesomera na kumanyanga ninki kegenderete gogo cha se gazeti ya The Standard bagatebanga na bogo tama kurende mwanchu muligereri igaiga oyo gukwanera no mugavana bwe county ya Nairobi umuske Johnson Sakaja. Gazeti ya Taifa Leo nigekali gukwana nga kazi kwa Niko Kadi bone mirimo ya chakire kera aba kichikura abaya bakolikiwa nane na mono mwanchu muligereri watebanga gasbono igere asibali bakolikiwa igese mambia bono mwanchu muligereri onye bwanchete kwa some gazeti ya Taifa Leo gwesomera na kumanyanga ningi keroro tokogenda se gazeti ya The Star unanago tebi bagotebanga umu nenga kilio umuraibwensa kwenyora asenchire ligurunga njia panda kosa kwenyora samatabekani ekerabone kiamakia ODM kianyare ko bage kogenda busyo nagoteba ntwe ntulikwaye gumase bono nigotagete toegwe libaga yokoba omokonyi bumuraibwense aya nigo bagote umuraibwense Dr. William Ruto gento kiabekire borai koseli baga ya oyoro mokonyo ya bono iga Professor Kithure Kindiki Asakong tokogenda se gazeti ya The People Daily ngo kwanerere nga why Rift Valley is silent as nationwide campaigns intensify mwanchu muligereri kwatebale nga ligo kolia Rift Valley ngangiye kwara likirete ekeraboni go mwanchu muligereri chi campaign chigendete bagatebanga bakichikura na bali bakuligiye birugo byo kuligyo borai ase chinsemo nigo barokorolekana gosoka isiko yichinsemo chinde kulende nsemo ya Rift Valley campaign nchiraro rekanoro egazeti ya Business Daily ngo kwanerere Iran war test the shilling's risk of costly imports rises mwanchu muliro atebese giye gendeta sense ya Iran nigo boniga yanyare ko bage kobeka kong tikatotebe value gose ebese chibese chishiringi ose chishiringi chito asakongwe kirabago tebanga ibintu biri bikonyara ko babikogoruko rusiko nigo bona igachibese chikonyara ko bachiko tumekanga kinde no manyetenga kera tubwate chi obokongu bukonyara ko batokogore ibintu kurusiko nonyene bese ituge konyara ko bage koira nesekera ngo gya yinse igona bugwe somera senseme yuna kumanyanga ningi keroro ase chigazeti cy'umwanchu mulinta tenchake ne gazeti ya The Standard yesemambi yabono aigaspa kwanira igoro yo mugavana Johnson Sakaja bagotebanga bono nigo liberera lyanyare ko balikobe kwa sale mugavana Sakaja nigo bono egotebekana ebisete na niga nyare ko gakororekana samatukabwange kerarangiliwe ne committee ya Senate yanyare ko bagagwikira na koerera nka kichibesi cyabiri kigotumeka asatali ko bagagwikoro abanyanyimbo bono nigo batumirwe ase ABCA ya City Hall selitu kuligoro banyar to bagwikira noro eli banyar ko bakoranga unyare ko bagakubwatwa boigo abagaba ne 25
na barabu bakororekana gutabwatia okurangiri gwabo gwika ase senate ilibanyara ko bakwiraniria maboli yabo igoro y'obutumiki bw'ekibese nigo bagendete kurigirwa mwanchumuri batebanga boniga ege billion cy'ekibesa nigo kikorekana kitaranyara ko chiko eneki wa burunge n'abagavana bo na enchira bakabago kitumika na ndege ntubarorekana samatuka bwango utataka gwikira noro mwanchumuri gereri nigo abaseneta banyare ko bakorekana asamatuka mange bakorekana kutumika kibese bataliko babakubwati obosemi bonde bwonsi na nigo barorekane boniga bataliko nyara ko bagokora kirigibwenete nigo boniga bakoboliri boliga iganga kubwatwa gosego kage bono liberere kelitagete ribekire linyinke sakajabe gakubwatwa nigo mwanchumuligereri nechikoba kekororekana ngabagavana banyare ko bakoigwera na igaiga ntagete gukwana mangana yo omu county Nairobi County Police Post okurugunga Isa Muhammad amangana kwaneteli tukuri goroga gotebange senate ne bwate chinguru cyoko muchika sakaja anyara ko bagagwikirana asibale naboni go mwanchumuligereri niga abaseneta konya bamurangiri omu governor sakaja oyole bwe omu governor bwe county ya Nairobi kurendeta chieti ko bakakoigwera okurangiri wogu nigo boniga bagoteba ugochika kwa rurugo chia asomo inspector general ilibanyara kwa bako mubogolia na kunyara kwa bako muikia bosio bwe senate ntwaroche itukolia magoroba unabatagete kwa bako mubwata umugavano yo mwancho murigereri norore umugano monne na nigole sepeji ya kabere na nabo kunyara kwa bako gwesomera na koranga ninki kili kiabetege gukwanera ukolende ntagete kera Diana kuna kuyarigani turaigwa a clip ya kabere na mwancho murigereri abanyanyimbo babete bakwiraniri gose bagukwana n'abalikia magana litukulie gore kera bari ko babakumunya umugavana uyu cinsa cia magoroba. I was not prepared for Kiswahili, but nyonge Kizungu. Yes. Okay. Thank you. We're here legally. We're here to present Honorable Sakaja before the Senate. The Senate has powers. They have directed Sakaja to be brought before the Senate. And through its powers, under Article 96 and Article 125 of the Constitution, the Senate has powers to summon anybody. So accordingly, they summoned the governor of Nairobi, but he never honored the summons. They went to the next step and they've given a warrant of arrest. That warrant of arrest was given to the IG, it has come down to the DIG and to me. So we're here to present the governor of Nairobi before the Senate so that he may have his day to answer questions of the Senate, which is a legal obligation under the Constitution, and we are mandated. The Senate directs the Inspector General of the National Police Service to execute that warrant. That's why we're here. We came here. He is privy to our presence. Yesterday, I'm aware he was told to appear today, but he never honored the same. So we're here. We came to look for him here, and we will not relent until we present him before the Senate. Umegusa swali ambalo nilikuwa niulize, manake huyu ni gavana, ni mtu ambaye si raia tu wa kawaida. Kwa kabla ya kuja maafisa wa polisi ambao wamekuja hapa, mulijaribu kumpigia kumwambia kwamba anafaa kufika mbele ya maafisa wa polisi na pia mbele ya seneti, akasema nini? Na kwa kuwa hamjampata ofisini, manake hivyo ndivyo naelewa, mnaendelea kumtafuta usiku wa leo, mtaelekea nyumbani kwake, mtamtafuta kwa kiasi kigani? He's aware. He's aware. He's fully aware. You see, we have officers who are liaison officers here. The chief of staff, his chief of staff was contacted. He was informed. And the only honorable thing was to do was to go to the Senate. So he has failed to do the same. So we look for him and do the needful. And it's the dignity of the office that he presents himself. You know, considering the office is occupying, there's no need for any further impunity. We need just him. Just muligereri koigure oyu akurukunga Isa Muhammad Isa nigare mu county police officer
boss aigase omuchu Nairobi na litukuli igoro nigwe tari gotebanga nigo turega iga kumubwato mugabana tumuire busi bwe Senate Diana mugavana nero ira ne iribono aiga asarwete liukolia liarorekaniro mwanchu murigiri asagotebanga EOBC omugavana nigo yanyare koba gekorora kilikia gendete silitukulia lero na kubwatekana no guchika gwo kubyara kuligo tebanga anyara koba gakubyara na kuikibwa busyo bwe committee Senate niga teba omugavana nigo nere atenenerete serikali yaye nabo igose bakonyara koba gagukwanira igatebanga na asa konyara koba gagutenena nige konyara koba gekoraguna machiko na niga konyara koba gakubwaterana na chi ebitabo byonsi biri bitaganirie byeli chiko libanyara koba gakora emirimo asobwamo kurende bono ase gintu gyogo kumya goteba ego chika gukonyara koba gokoranga na nyare koba ginkobwatwa na gwitira ase mu inspector general nige ntagoteba gitabwenereti na boigo agoteba kitaganiri ase chinga kichi nigatebire ngogo chikoko nigo kwamba kororekana koba kulikwa obene kugurunga bono yachire agete personal matter agoteba ikigego kwanera umwanchu muligirali nkeliye korokinga nigo ere ala se yabuliriria Council of Governors na nere batenete na ndas kelia tebirenga nigo bono igo mwanchu muligirali tebwene tinga ni yonyara koba gekoirwa century liyo tebekana nga koba personal niga teba ekere yarorekane boigo nigo babwenete koba bakogenda busyo goikase kyumbikiria Council of Governors libanyara koba kororokia muchando libabwate libanyara koba gokora mwanchu muligirali nabo gwesomere statement ingare to mo direct to yebekira sembeo liuko liaye nande egento yekorungi statement kurwa service yo mugavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja taliyara bwe ko takire kubwatwa none mugavana Usamburu nere naroche ngote abarenkenga nere negatia bali bataliko baba ko igwera litukolie igoroni golia lingeli tukulitambe mwanchu muligirali to nakogenda busyo boigo ntogotebinga orengo nere kerege toro nangete kulie kiapo nangete kulie kiapo kioko jara ko baba tebango go swear go soko ba authored wigo mwanchu muligirali nabo nyara ko gotianigo kwamba karorekana nga chingu nchara chie Senate committee Senate yo korangeli itika kuratebindeke batiekera ko igure ngo kwana gaiga gwenda bwango tiganko ali bagadaya nandekero kwa murangerio mnyoka Manjito morigiri ase gazeti ya The Nation page ya 4 ne page ya 5 nigegukwanira igoro y'abasaye ba agency wesokia asobonge na kubwata ikura kurwa chinsemu au korende bagotebanga kurwa Sechi County komi kurwa Sorobongo rwa Nyanza na Western nigo besokiria asobonge manjito morigiri no nganchirengo tebye gati County chirikiye bwatire chikura asobonge chikura chirikiye tanetie chimi emiyemo na 50 tobwate Nairobi, Kakamega, Nakuru, Bungoma, Kiambu, Kilifi ne county ya Kisii no ile gati county shiria cyasokire na kubwata kura asobonge county ya Meru korende tikangwanire ekirikire below 100,000 manjito muri ase county ya Mirere korende twaro cheri tkuligoro abasaye ba agency besogetie asobonge aiganirwa bagokwanira kiriki abwatire kikura gwetania chimi emiyemo ne 50 nabo igo kiriki bwatete chikura gwetane chiribu emiyemo manjito muri ase gazeti enda itengwira ase page ya 4 bono ne page ya 5 asiba batebabuna abasaya abanye kurwa se county ya Nairobi bono nigo besokire nane nigo bagochikolento mobaro monene asobo chori bo mwako gocha babatebanga omwako olyo etabo jingi bo chori 2022 nigo balenge 2.4 million lakini bono nigo bagochikoba 2.7 million bogo bagotebanga county ya Kakamega nigere na mbaibere ase county chiri chia bwatire chikura chinyinge nagotebya se gazeti eno babegete Nairobi na eretangaine ne county ya Kakamega so kwerike ogwacha gete kwa bwango iga ngo babwate chikura 236,156 now the county ya Kisii na ereno ere ebwate chikura 159,245 ni county ya Nyamira no ebekirega go mwanchito morgeria sibali besokiri ngo bali 76,116 igonga Nyamira tokana itube komo kya keigo kolenda igase gazeti yo mwanchito morgeria nigo bagoteba nenchire yemo yokwene kyabuno bocholi bogo na abana inchi beso kya sobwagale banyare bagwaka chukura kolenda kyombe kya IEBC bono
niko giatebire nga ngichikomentwa chibese chiba uchikwenekia bunamba chiko goikirania obochori bwa basumwa kogocha tomaitinga ekero bachakire ekero basabiri chibese neli bagutaka baikirania amagania bekero obochori bole bagole ebintu biria biganeirie rikwenekia buna kera abantu bagwake kura kunyara bale bakuyaka asenchireng yabene mwachito muliria bagotebanga no morobiri okoro kwanga niko kadi o chagetwe nabasai kwenekia buna kwerikia bale nabaigoni go batebiringa no morobiri olentira abasai abange buna ense ya Kenya etakagereti gonga abasai ba agency mwabeire kyorokererie kiano nyungu cyase abayibori bali konyoranga mbabwatie kadi korenda se page ya 5 nigegoteba buna ekyombekeria kyobochori ne chimbebe IEBC na kero kinigo giacha kiro morobirio gwokolikia abakichukura abajya asibatebirenga no morobirio cyagite kitariki ya 30 nabaigoni go chikwera omutinyo kane kitariki ya 25 date 28 mwanjito moligeria mutinyo gocha okane ene kibuna kwabwatire ekura yago ero nyarego ko mochoro murai onye turayibwata kolenda igabego batebanga wetera semero beriebekire nigo bagochwego chakia ebitaseni biribyo gwaka chikura asiba batebanga chisenta nigo chira chikoba 30,619 mense ya Kenya naboigo chia bisi siria chiko chikonyara chiko wakerwa chikura gose chiko bwata chikadi chiri chiko gwaka chikura chiko kwanga huduma centers nchi chikonyara chikomentwa asibatebire ngamba chikolika wetania abo obisa chiri bikomera ibere bawo chikwenekia buno murobiri ryongo chori kunyara kogoikirani gwasibatebire IEBC atebire nigeta iterikie abakichukura wetania chimilioni 5 nemo nabano abakire nigo bali 5.1 million abande motinyo tarairo mwanjito muriria batebire mbanyare bagwikaba ine kirigonga esoki asubonge nige gokwanira in short owesokia na kwerike tumiti innocent ono igosingura yokwanuro mugano ninyo bwate ase gazeti ya The Standard esemambia bono mwancho murigeli aswa gotebanga no konyara kaba bakogoteba kiriyo tebanga ku scramble for numbers egole CPG 10 aswa gokwanira mangana mange abande bagukwanira nga nigo balikigwa bakarani kiribu 12 bachikoba bakobwaterana elikoranga abakenya balikigwe mwancho murigeli gagango kwana bale igoro yabali bakonyara kwa bakonganya chikure cyabo kurwa sensemende kogenda ase chinsemo kiri aswa goteba nigo boni go uranyara kwa bagukonganya ekura yago kurwa sensemende asokonyara kwa bagokogenda asensemeli ya huduma centers asboni bateba nga chikimskiti nigo chirororo ase ebitaseni 52 bya huduma centers ibire imense ya Kenya asokonyara kwa bagokogenda nabo igo kulika gwechikura ngayo konyara kwa bagokwelikia nande eratiba ya IBC nabo kogenda so mtandao uligerelie swagoteba ubwenete ko bakogenda kubwatira chikura chao mwancho muligelingo teba lenga asechinga kichinde gaigango kwana bale unauthorized officers aswagoteba nga asboniga nigo banyara kwa bakuligelinga kubwatekana ni audit yakoletu mwancho murigeli bwe chikura cy'umwaka bw'ikirubera 2022 nigo yanyarite ko bagekoro kinga abatumbale banyarite ko bakotoka ase record ya malieta barara kabere nande bagatebanga nigo mwancho muri batebanga abantu bande batumigete ebitambulisho biteriye byabo kolende boningana batebanga ekinigento bachiko bakorunge bwe somerana kumanyanga ningi kelikeroro na namono oso wesoki kumubaro kwa basaye bali beke goligia Gen Z Diana agotebya se gazeti ya The Daily Nation ngane milioni 5 aigango kwa nabale ase ekyombekia IBC keligereti kulikia aba akichikura bateba milioni 2.5 gwikira asumutinyo yo mu mwancho muri nigo bono omurubiri yubo kulikia abakenya sobongo kurukunga mass registration ogendete bwesomere CPG ya 10 nabo kunyara kwa kugwesomera Diana kulendege ntonda ko bolingelinga uko kadi gekogera ninu mubwate enganicho niko kadi innocent nandi tukuri ale natebi Joshua na nero tukuroka ngo J na bego director Zack kubairande no tore by the way next na anniversary towers no turagira nagetenga mbaire ari ange gali gaki bene kinga mbabwatekura era ndi yaro tiniko batiga ndolu batiga mugano igoro yokolikwa wechikura ase gazeti ya The Star ni gole CPG gatanda limasba gokwanera igoro oyokorokonga Belio Kipsang agoteba abakenya bwate bibande milioni 10 yomo
kurende gwikira boniga onde tayo bwilikiria bateba ngabono igo mwancho murigeri aya nali abetega kubuligwa na namo nakanyara kabaga gukwanira mange asagoteba ngatwarorire abantu babwate emyaka 52 bakogenda ase wakachikura na mabuli ya mange alegaiga na bwesomere gazeti ya The Star unyara kabaga kurigeri na boigo kubwatekana n'ukulikigwo kwa bakichikura na korokungorete conversation yenene igoro ye gazeti ya The Star bakali kwa bagukwanira ngaki litunda na lilo ligoteba ngantu bwato bonyamasi bwato bonyamasi wanjito murigeria ndaitengwira se gazeti na ya The Daily Nation page ya kabere ne page ya gatatu nige gukwanira gori tsemi kolende ekerongo kwanira kisemi Innocent Butambe nigongo tebanga no busoku sana keroko nyoranga abarayi baito nigo bataite bamentwe bese lakini aboroki wambale babungete sikuri sauri ba chiskuru kitabwate kibese chikobeka aboroki waba chiskuru igase gazeti ya The Daily Nation mwanjito murigeria se page ya gatatu nigo kwanira gori chiskuru chinyinge mensi ya Kenya ngemono chi boarding na chiri chi private chanyate chikogenda asomo tumukaso bwango ikagere bagotebanga chiskuru echo cyabwate bese cyari kogendera kobera chiskuru haiga sabari mu abanene bagoteba buna serikali nonye yabwatugete kibese ucyasi chiskuru nigo yabwatugete kibese kisaisaini eriyo kwakana abakora emerimo nabayigo kwariganirya abaroki abu kibe endagira bagoteba gwetera se gazeti ye ingaboroki wabari banyarte bagoswa secret ge 10 igo barenge abange nebinte binge bitari ngoro bagoteba nebitabu aboroki wabataisaine nendagira boigo eri aboroki wa bakunyara bakuri asabagoteba bune serikali igo yabwatugete kiri bwisano na ibere na chimibere 7200 kero moroki wa asiyaganirwe serikali yaganirwa kanera kiro moroki 11122 igo no rukinga kibesenchire kitanyati chiko bwatu ko mwanchito murigeria bagoteba ngambanyolte 50% ngekibesi kiribaganiri kwegwa agento kirere chiskuru chinyingi gusiye kwagango kwanira bali buna borokia abanene be chiskuru echo bagokwanira asibagoteba boroki wabange nigo bono banyole tobo kongu alias chiskuru nabo kunyara ko gwesomera asubwagale asegati ya boroki waboigo baboliwe yani abayiboli banyane bakurenda abana babo chinga kechi nande banyale bako babwatokera obosemya igongwe mwana okarika motebu yabwate gitabu ase gazeti yabo igo epichi akabere nige ukwanera igoro yabona balia babwate omuchando gose babwatobolema baras chiskuru tukobarakanga special needs students aigani gotogote bwo mwanchito morigeria ngabarobwo kibesirwaganira kubwatokerwa cyas chiskuru nigo cyarenge 39 million lakini bakaba bakubwatukiriwe million ya yemo 39 million bakayegwe million yemo igo 38 million nero bataitu aiga abayiboli nigo bakwemurungani bagotebanga chiskuru kiri serikali kiri aboroki wabo bakunyara bakogenda wikira boninga nigo kitabwati ibintu birya biganira bibabekase chiskuru asibate banonye naboroki wabali bakunyara bakubalinda nabayiko ko bayigeria konyora ngati bayo aiga bono nige gati abayiboli batebire nigo batagete banyore chiskuru kiri private ko chiskuru cyabanyene asibaranyale bakoira aboroki wababo abo barabana babo bali bwatobolema banyale bakwenyorera amasomo aigando chembanya tibagutwari gikaro no muwaziri w'ekisemi Julius Ogamba asibanyante bakorwa amaboli yabo nabayigo ali abatagite koigo kurwase omuwaziri uyo w'ekisemi kolendo mwanchito murigera ni babatebanga serikali nero bakomochia babatebanga serikali yagure nabagikyombe gya TSC kyombe kerigete tekisemi n'abawaziri b'ekisemi babatebanga nigo batigira abana abo kurwa kisemo angu kwanera bale aboroki wabo kisemo kya Mombasa ndochega Kilifi negatiye kisemo kire kibwata abana abo aboroki wabo abange lakini batari kubwatikirwa obokonyobo na bono turi asomoro biryo sibiyo mwanchito murigera nabo kunyara kugwesomera asobwagale muganora sepeji ya kabere Page ya kane ye gazeti ya The Standard igebwa tegento yekorunga fiscal squeeze aigani go bagokwanera igoro ya serikali ya Ruto bune kale ko bagego sangiririe bango na yanyara ko bagego tumike nsemo ya ye 53 asemia asogwa kana makabeso mwancho murigirie sebakale ko babagoteba nigo bono iga serikali kale ya sangiririe bango ya ye trillion ya yemen guta
mo kianda ikonyara kabake kogenda busio na gwakana amakabeso mwancho mulili kilibago teba ngani ge gotigara bosa etabwati kende konyara kabake okore kilio tebekana okorera magendro mwancho mulili ngokwana balega iga asibagalo teba ngani goboni gensi ya Kenya gendete koba gwakana amakabeso na egento yoteba ngani ge okegendete koba gikoirira uchumi yense ya Kenya koba ge gokonga na boigo okoena na obokoreri obuyago chia asaba na inchi asiboniga omo control of budget muswat Margaret Nyakango nyare kobaga gokwana ekera nyarte kobaga wikira na bosio bwe National Assembly gokwana igoro ya makabeso na kumirana ne committee likurigiria makabeso na privatization gose liko nyara kobaga kurigiria bintu biri ya serikali bya nyare koba bikoni gona gotigerwa abantu abanyene nabo igo mwancho murigiria asanya kobaga tebanga bonense ya Kenya nigetakire gwakana likabeso elirigo tebekana liri trillion 3 nuguta 3 ebere aswagateba boniga likabeso elimwe nchumuligiri asagoteba taruchi ngai chibes tira chikoba chikurwa tiranyara koba chigwakana amakabesa yoso mwancho muligiri gaiga bakonyara koba goteba nga goikira boniga kubwatekana nili kirakurigiri budget nigaruche emerongetane ebere na isano 3 nuguta 5 liye chibesiri chiko nyara kwa bachiko sangereliwa echiabegete asobwanga goteba ne 53 asemia chiko nyipakorekana chiko genda asogwa kana makabeso bonege go monchu mulingo kwandrale nganga kibako nyara kwa bagwa kana makabesa ayo asagoteba nigo bono igabagendrete ko babagwa kana kiliateba nga ensi ya Kenya nigo ebwate gendo ikuru kwa makabesa ande alisiko chinsemo asaya bagete wikire benki ya IMF eyende kurunga missed IMF funding eyetara kan wikira boni gabateba bilioni yemo na kiandaini gutaisana ibire kubwatekana n'ekisabwe ekibwe somere omanyenga ngayama kabesa yuale nkikeli kegendrete na namono niganya artako bagakoherera na koro kinga tituli yarunge aigo mugano onyoro mushahara ugo ogwateba mugano yu unataka kurayo kwana lakini karate bo mushahara onyoro mushahara ugo totebe go bwate chiribu 10 umaye konyoro gwakana 53 asemia yechibese cyogo chia ase baliogo bakwata makabesa 80% kero kuligirira ichibese chekero go chia kaninye ncheka minecho igo chiribu 10 bwate chiribu sana 3 nigo chiri chia abantu balio kabesete ni chiribu biro bwate mete yenda yons go watigara busana ere terwitwisana o support military o support education ogende busio oligerelia kera macha nonya itira abantu uruoroge nda affordable housing uruoroge ndo kali binte bingi orobotirwa Margaret Nyakango wichibese igorokoro ki we are not at the best place as igobono tutete kumanya ng'imiroberie ya serikali ngakie ko ba financed kera tubwate gende iguru kwe debt distress gusikia gasokia amakabeso umugano Innocent no rase gazeti ya Today Nation aigani gogo kwanira iguru ya 3.32 trillion muna gwato tebiri iki chikoro kwanga external ekine kiri cyechinse cyesiko tubwata amakabeso nande bagoteba nga kibesi cyekero chikuiranirwa ni kuchikuiranirwa ni currency yabo unabona nye China dollars US dollars US nande China nge dollar gere constant at the currently korende kaka bagoteba nga kibesi cyo kirigo chikunyara chiwaka no in 10 years time nigo chigo chikaba 5.5 trillion asiba kwanire gori ya makabesa ande ale 1.197.72 billion echibabateba in the next 2 years chiko chikoba 7.7 billion konga chibese chiko na komenta korende aigani gango ndo chago tebanga tamaiti inchera kibago chikunyara bago chiaka ne kiagera ekiombe kirikigana irigo kwanira mangana ya makabeso ne chibese icho tikeri tayari okwanira manjito moligiria tokoliere na makabeso ensi ya Kenya bwate twatebe tomotinyo rio December nigo yarenge 12.3 trillion chiarenge amakabeso umutinyo December mwaka ulio eta tariki 31 kero twalinge gaiga na twanya to kwanira makabesa yugo no rochinga nigo chikendete komenta na asichigo cha koroma ndito mali chinyali chigwaka no tutamaiti baba tebangane chibesi chabere chigo sabo imiensi ya Kenya chinyali chikorigeria mangana a development korende tumaitinga ngakichigo chikunyara chigwaka nabo konyara kuwesomero mugano yora gazeti ya Today Nation page ya 5 na 3 conversation usenkwana neregendete Diana kira bakurigeria figures ekero okuligeria serikali gocha kwananga chinga kichinde ebiasara binene kiekora bigokora biya na biri
chibes chitali kogenda asaba na inchi genteke ne bago kwanera ni gento gikuru kwa tax policy regime ili gotebanga okurusigwe bango agitukunyara kwa batokurusigwe binte bine bibi kogere binde na boigo oise kurigerelinga kitukunyara kwa batokurigerelia machikali tobegete yo regulate ibintu bigokorekana ase chinsemo bana bogonyara kwa bagokurigerina na koranga ngikilike gende to mwancho murigerili gwesomere na korali kabese liriense ya Kenya na boigo muswati okurukunga Margaret Nyakango bunabetega gukwana Diana wakonyora lichinga kiga ucholigi Margaret Nyakango litukeli mona bako ibana wanyene chinga kino wane SSC atwaga interview gasini ni sekebusi elitonyara kwa batoko manyanga ngakia kwa bagakore igasi yaye page ya kane gazeti ya Karenda se page ya kane ndaitengo promising alitukelimo Karueira ndaitengo promising alitukelimo tengwanye Margaret Nyakango kuligere chesecho wajobuligere Diana ratete chikobaga kobokoje page ya kane gazeti ya The Standard ngo kwanerere igoro ya tuju nabono aira nebosio bwe ekegambero nanda tagete kobaga kora ngakia kunyara kobaga gubolia amali yaye nabono iga nigo mwancho muligerelia samatuka bwango oyo kabero mubungo ra rieda nande oyo lengo mu waziri Rafael Tuju anyara kobaga koira na bosio kegambero na kunyara kobaga gochakia encherenya yokoranga ngo nyara kobaga kwebolia kurwa ase omusukosuko mubwatete bwa mali yaye swagoteba boni gali kabeso lya nirigo lire bilioni ya menu gutakianda ye chibes chama kabeso chigotebekana chikobwata nigune bengi ya East African Development Bank na nigo boigo mwancho muligelia chiribosio na kobeke kina na kilia gotebanga okoni gwa gosoko nyara kobaga koba auctions nigo kole isikogo sema mincha ili chiko mwancho muligeli mugano ina bogwesomera CPG ya kanororenga kitujo irane tuju samba tukabwa ngontua mukwanera sobwagale makabesa enga kialenge na ndege ntokeli kiarorekaniro mwancho muligeli korekananga kianyara kobageko mu chando manene. You can be on the press for good reasons, bad reasons, usekero tegetobe gokonyi usonyore byonsi byakire good and bad. Okay. Chenara ligerire gazeti ya The Standard nimbwate megane menke elingenda takobagingo ligere Diana tatora etera gazeti ya The Daily Nation tonyara kabatoko ira nabona ngatebye mungwano yo monero sirio bugima bwaye ase ekeralinga se police cell asechera sawa mwanchito muri se gazeti ya The Daily Nation page 10 ni ukwanira igoro ya United Opposition na igani waba ukwanira igoro ya Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka kira baringa chesemo cha ukambani tokotebanga amatuka 5 etwa balingoro ya matuka 5 kulende Rigathi Gachagua ingabori ya bamiye chinsemo chiri cha ukambani kwene kyabunango bwatabara chikura sobonge asa ababori kubwata chikura wetane chimilioni nye eri banyale bakomochola Kalonzo Musyoka kuno muraibense rigotebanga Kalonzo Musyoka kende nkiyo kimobolete gochikoba buno morai na bakunyara kago choro buno morai na nanyare gago sokya oburayi obuya gusega kubwatoka oburayi obuya gochya asaba menyibe chizemo chiri cha ukambani nigaya kwaneta eri tukurigorekera linga sinsemo cha Town ime county ya Makueni kolenda iga manjito murigere niga ukwanira igoro yechinsemo cha Kitui Machakos na baigo Makueni counties ejuchire chinsemo cha county ya Ukambani gusichinsemo cha Ukambani asaba bolire kwenekya bunangwe soke barasa bonge banyale bakubwate kura banyale bakomurusia bisi omorai wensi ya Kenya nigagotebanga chikure chuka barabwato mwanjito murieri ya choka nigo chisaini komurusia bisi nabagwe somera sobwagale olega tichinkwana chiria cyabarai balia ba Ukambani ndoche mtula Kilonzo Junior nabwatogete enkwana ya egaiga awotebanga tigabaire advantage ya mass voter registration banyale bakubwate kura yaye Waigaba tiaba rai kurasiense mechichia opposition ba Ukambani na babwatugete chinkwana chabo gaigo mwanchito muligere bako momochomo raibensi ya Kenya lakini bagotebanga Kalonzo Musyoka nigakorekana guchikoba kwirukia bendere yo asoba cholibo mwako gocha nabo gwesomera asobwagale Wancho muligere tigatogenda somutima kondo cheche etrita kamera 30 na isana isatu maiga yese ya mese mambia bono aseboni go mwancho mulingo tabidi gotule sense meli chigazeti tokoira nango tabinde ngakio mungwano yo mubwi myaka 25 anyal tukabaga gusiri bugima bwaye ekeralinge asesel yabanyanyimbo aigani getaseni gensoko TV togotebi ngagendera gotobwati nande karwe feedback yao gochaga iga
Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane. Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790720710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jandjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Omwancho muri rero Ensoko TV igeta sengi Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyore bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchubwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi myese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye ni Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Wancho muligeli chetre chita kemerongene na isato maiga yense yamese mambia bono mo geni to ikira sensemo ya kabiri studio Diana lero toko genda sobo ango J kai borabu constituency chikoba chinsa ibere sto chikoba to kwa no mugeni to kurunga Abina kero weka sobo ango J gemi tipo ikongo ikole sobo chwea sobo chwea chwea we wanted to avoid lakini ochire in picture
wale bora bu constituency Raraba nata itukmukwana lakini Sauli achire it's okay. Tokwepa. Aseba bia bono igo mwanchu muri tu agatebire cyuka cinsa ibere mu ntokorwa gosomo gusito uri cinsa mu kiri cyabura buno bokunyara kaba konyora libaga nago so asenkwaneli turachi ko batugutwara kurende toko genda busiese mambia bono tutaite kurigere linga ninki kegendete ase kigazeti mwanchu muri gele stoko kwanera igoro yekiama kya ODM bono buna kya bikirigete abanga biri bitali konyara kaba bigo kaigwa gose comment wasibagateba libaga tutagete bono niyo deputy president semo eyemo yeserikali nigeganetie kithure kindiki atigale gochikoba gakoba omurayi omokonyi bumurayi bwense ani waiguru nera nigebe kirange kogenda busyo na John Mbadi lietali ya sokire gaiga murayi bwense nabwate libagali giya lyokoleta Musalia Mudavadi kobo mokonyi bumurayi bwense nabo igo Gladys Wanga nigonere erobereti gochikoba gakorora nganki gochikoba gakorekana nabo igo mwanchu muligireli Hassan Ali Joho uyu kabeiro mugavana nabo igo mu waziri bw'ibintu biri byenyancha bigurunga blue economy nere nega alegati abali bagotebekana batakire ko babakwa ulibaga lyokoba omokonyi bumurayi bwense abantu mbatano nomo kirogoneke mugekoligigwa bwesomero mugano uyu mwanchu muligireli page ya 5 kabere aseboniga ngotebinge kiama kya ODM nigoge kwamba karorekana kya nyarekoba kegotebanga nigobono igatutagete kirogo kyobo deputy president ya chagete buna gasoli batebetenga engombe gekwa kabiri ya chire ya bere mamini nabo kunyara ko bako somera se gazeti ya The Star umugano ino oregabu aswaka bago kwanera asega igandoche bali bamanyetamba na siasa egati yabo yo kurunga Javas bigambo asagoteba umurayi bwense nabwate libagaligiya liyo kubeka asubo gatagati kubwatekana na siasa ya UDA abeke siasa ya ODM eliyo anyara ko bagakoranga taba sakoleta egento gikuru kwa liyo mana nabo igoniga gukwanenge kiama kya ODM niyo kebwenete koratiga libagali yo kuligyo oburayi bwo bokonyi bumurayi bwense kulinda agateba chinga kichinde baise ko bagosuguma murayi bwense niga arabase kwenyora sakong nabo igo asumwenchu muri bateba abasani bo murayi bwense nanda ubale ase bakurunga coalition partners niko bonega bagendete gukora kiregento koranga libageli lyanyare ko bali kuligereligwa na onde bwense tabasakuruoro kagoteba ngotache irwense use kuligerelia siasa ya ODM asama tukabwango buna igoro twakwanete abange nigo bakobolinga njia ni ipi onye gotete komanyama nayo mwancho mulili bwesomere gazeti ya The Star ase page ya 5 kabere nando mugano inorole front page onyara ko bagokoranga ningi kelikerora makabeso ya abalimi balibeka wabono nigo mwancho muligeli anyara ko bakwakanwa na konyora ko abalimi omoeso aya niga kwaniru no muwaziri Olio tenete chi cooperatives nabo igo oboncholirio bokoboke na koranga bwanyara ko bakorekana senchire ndonge aya niga kwane tuli tukolo liegoro mwancho muligereli no yoro muwaziri bwa mangana yo omoske weekly for paranyo yote betenga boni ge kiombegia Kenya Planters Cooperative Union kilie kuligelia mangana ye kawa nabo igo sector ye kawa nigo bone serikali yabere gegwakana amakabesa 6.8 billion written off bachite bakabesa yabere umuchando monene nabukonyara ko bago wesomera ase egazeti ya The Star page ya kabere asokonyara ko bago kuligerelia ngikelikeroro nande page ya kabere bagoroga my government akanaga pull out ocha gwaso kitali page ili ya kabere ya kawaida oso ki pull out kwaligereli kulende nago tebi Diana umugano norolengese gazeti ya The Star natagetengetere bwango mungwano yo musire tyubugima bwaye asegeta sen kyabanyanyimbo yakwere no mwate abanga mwate muchikulikwa nabate inkwenda turensa IBC no eranga no ndaitengire Uncle Jay na director Zak page 19 ya gazeti ya The Standard umwanchumulego kwananga ya mate ya mabono nigetage tobo ene maega yo musacho yo mugusiri gumubwaye kerarenge asigita sen kyabanyanyimbo nigegotebekana musacho yugasiri gumubwaye litukolia rengeli yo mukubyo gose Jumapili na kilibate basenchira yo botutukanu asensembe kurunga Kirenget yo asigita sen kyabanyanyimbo nagero yo Kirenget police station ime yo omucho kuresoi Kuresoi South se county ya Nakuru na nigo mwancho mulili mungwano yose lieta Bernard Cheriot agotebekana ganyalti ko bagakube kubyara kera abantu banyalti ko babako bwaterana eliko mwena gucyasa abanyanyimbo kubwatekana kili bagoteba ni ganyalti ko bagakororekana ko goserelia
mwamatoye ngana nyari ko bagachiko bagakomuita kurinde chirioti bagatebekera nyari ko bagakubwatua ni garenge ase afya ya yari koreka nendonge aya ni ganyari ko bagakwa no munginoe nabo igo mwanchu muri esba ganyari ko bagakwana ngani go batagete kumanyangi kiabete yakorekana ase achagite ko bagagotoka kero mungino ya chietoro na konyoranga batebigu osirire keregetigwe asinyagitali na abanyanyimbo ba NSME ya Nairobi County Nakuru County mwanchu muri bagoteno no commander okurunga Samuel Boit nigo batebire Jerioti ekeranya ariko bagakubwatua na kubeku na bande asesel niga omwanchu muri akorekana batebarekana tegotwara igendo yekurukwa nga distress ebirengerelie binge naboni go mwanchu muri bateba niga tugetense karairense ka kwete na nigo bono mwanchu muri batebanga aba kera bali bamwe ababultu bakobuligwa ni batebanga nigo egotebekana anyaltu koba kago itabwe komonya another case sana another case ndo arochekiriki umwalimu uri it was so sad mwanchu muri mugano ina bwe somera SPG 19 gazeti ya The Standard unyara koba kokoranga ningi kelkeroro Diana kiande gazeti ya The Daily Nation manye kwira nango tay muviri yotebire Afcon robo lazima mwako gocha yakugayo lazima sawa Innocent gazeti ya The Daily Nation page 10 niga ukwanera igoro yo muraibensi ya Kenya buna chiti Mount Kenya sichinsemo chi stadium ya Thika me county ya Kiambu akaba gakuogererwa n'abananchi bechinseme icho asibano kimani ya chungwa ababoli ya abananchi kurwa sichinseme icho kwene kyabuna ngo ikirania bale chinkwana cyabo niga batebiri buna okomogerero muraibensi ya Kenya tali agenda irengia ikiagera nigo moko bamoko ngainwa n'abarayibali batariko mu kabatali ya sensemu ya serikali gosiba kubalia bakwameria serikali une nkwana ya yere mchito mulgeni gagotebanga egati abarayi bali bakobangaina mwanyara mokumugiro murai nigo batatageti munyara mo gwikiranirwa amagenderero kurendo mwanchito mulgeria ase gazeti ebo gabara imbeso gete bakaba bagukwanire ntukurukanga emotional intelligence nigo bagoteba gaigandoche ekero gukwanira abananchi bekachinkwana cyago biya nando beke asira yago okogechwa kwago kobeke kando nyari ko kwanira abananchi nobo ngaini no mweso mwanchito muline kwanere yomora yo mobye kanisa okorokwanga darali litaria Innocent larinta gitenkwane akorokwanga Mr Kiago nigari gatia bagakabalia bechisemo cha Mount Kenya bagukwana nabarai mwanchito mulire tugotigana no robot euro ngo kwira se gazeti ya The Nation page 12 aigani ngo bagukwanira igori yeri igori ry'ikibando nigo bagatebanga kibando bono nigo chia keire ligori chalinge 4600 lakini bono nigo chire kiribunye asibatebire nga kibando chikorokorwa sense ya Tanzania nechinze kiri kitwetana nigo se border nigo bono niga chikoro chane ligori re 3700 yase eguni ya 90 kg bono nigo bali bakonia kibandi chibatebire nigo kweko bid go senigo bono bagochiwanchira na ligori elio elibanyale bakorusi kibando ase stock go mwanchito mulgeria aigane chinkwana cyaba limibeke meri kigikibando go sibali bakoni abonchoreri beke meri gikibando bono batebire ngo babetererigwe banyale bakurusi kibando ase stock banyale bakoni neligo liliria bono lyabeire aswate banga bono abange baba go cyasinsemo cya Trans Nzoia Cheranganyi na Wasinigishu ligo liliabo nigo lile 3800 wikiraboniga kuri no mwanchito mulgeria nabigwetenga liba kibando cya Keira boroki wabachire siko Innocent kebati na konyo iringa kibando cya Keira ligoli anye kolega tia bali bakura kibando okuma bobo bongase weekend yerende yani ase holiday yeye na bali murabalemi ligoli rende lyagure sekire sada kebati breakfast ya rugobo kimo banene andarugo boke aburuke chinyeni kwaga igure nga bantu bali bakurugo banene ande baruko bonde chinyeni na ogotongereri mwacho muligeri umugano ulia bwo mwana ulio abaga osiri ugima bwaya sensemo ya Gilgil na ase county ya Nakuru mwacho muligeri ase wigoro bagoteba nigo aba na inchi basogete na kurubekana twaru mwana na rumugano ye ororekana ase egazeti ase bagoteba nigo achite
atogitega kwete Faizi Weskuru mwanchu murigili mugano ino olegabu aswa konyara kwa bago kwanera nabo igo nabo korore ni chibicha chiabo Diana buna bagendete ko babako beka kiriye kurukunga umulingisi egera bali kigubu nabakichikura togocha ase gazeti ya The Standard page 12 ngo kwanerere igoro ya cultural shrines clash with Ruto housing project mwanchu murili chinsemo chirichi abagateba aba egesago kyaba iko yabagaka batebire ngani go bako bagokorera masababo ye egedini nabo igo yege koro asenseme yubatebire ngambao chibaba wanchu muto yuchiko bagokoiranigwa inse elibanyara kwa bakwaga chinyumba jiri bagoroka chi affordable mwanchu murili nigo konyara kwa bago wesomera na kora chinseme chunga kigesa kwike kyaba ikoyo kyagoteba sayu ale aya muhimu sana guchia sama sababu muvuria nigatebire nigo ense ya Kenya bono ye aliganetigo chikobage kuba ase okora gose konyara kwabage ko aligania ekeminano gya African Cup of Nations umupira bwingo yobwa bamura na namono nabo gwesomera gabwa sagoteba ngo mwancho muri serikali nigo yabekire bilioni 7 gutakienda ili nyara kwabage chikoranga ya nyara kwabage go ikiranie ekeminano ekyo kya African Cup of Nations asense ya Kenya, Tanzania, Uganda chiyo chikoba chiko abangana obakwaligania ekeminane ekyo ase aliroba lya Afrika ya mocha onyara kwabagwe somera nabo igo muwaziri Mufuria Salim unanyara kwabakago kwana amangana yuntagetenge ndebo sobwango Diana chi ngakimwale kontebiri tukoli chimonyo chimonyo Ichiakora chimonyo chiri bagoteba chikogenda chikoirwa buraya abantu bana gotamana jo chikorwa bagogenda chiro chiliga last time zasomete ya kwa China biasara birichwe yale goteba ngonya ndiya binyoro nangana bikora abacho yana bakunyara bagoteba boni gachi monye chinigo chibeye ta sense ya Kenya na asiboni gabateba kubwatekana nembule nyinge yatua nigo chikororekana chianyara koba chikomenta somubaro nago ikiraboniga nigo bateba nigo chigendete ko bachiko tamigwa kurwa sense ya Kenya bantu mbele bagendete ko bakwibwati na koranga banyare ko bawechire bwesomere umanya mangana yichi monye chiwe cyaba chiko iruchinse chisco umuganole CPG 50 nigoro yo musacho yomo sense ya Sweden uyo nyarte ko bagago ikibusi wike gambero sikeli atebekana nigare ko bagako monyo mungino yego chia saba sache 120 unyara ko bagago kanu monchu murigirili nigo bonego tebekana umungino muswatio ya niganyarte ko bagako mo gagwa koroboti na goteba nigo musacho yaberi gako mwena na guchia saba sacha bande nabo igo unyara ko bagako bekebesa mubuko bwesomere musacho ino bwe myaka 50 no monibere ase gazeti ya The Standard kai ya sare bia unchuli usenebe se abolire mugano inga watebe page ya ile ngori da yo getra gubiri ngebia zara bio joli njuko yosoma bia njuko yosoma bia yago tebie egole page 50 page 50 kebati kwa igure onginyori wajito morigeria se gazeti ya The Daily Nation katugo chigokora na waswasi chikatun naigani go bago kwanda igori chisemo cha Trans Nzoia hune mbregende gutwinyinga gararo mwanchito morigeria batubanga nembura yetoigo agendete kwene kiwasi chinseme cha Namanjalala village asiba batebanga abamenyi bechinseme chwekera boniga niga magimara amagibabo ara sakong nande niga bange babo ya bidiri banganye kurwa sinyombe chigo seba betereliwe banganye kurwa se chinyomba cyabo mwanchito morigeria naiga ngokwanira bari gori county ya Nairobi damu eri korokwanga edamu ya Nairobi nigo batebiri ngati bari go chigoskia bari bamenye toro goseko baseri kureno mwanchito morigeria watebire ngoligia bale chinchera chiribaho chikonyara bakorosie damu ya sentirere ngia nande bayetinye eri abamenyi bechinsemo chiria cha South Sea Kibra na Madaraka bachikonyora bakomenya buna votambe na magima bo mwanchito mwe nabo gosomera subagare lakini no sendiri maite twachira se ekatun rere saulitwa kwa nirigoro ya baswati ndaitongi interpreter bono butambe gosomera today in history maite chinga kichiyalire bagotebanga March 31st 1992 an attempt by mothers of political prisoners to walk to State House, Nairobi, to present a petition to President Daniel Moi. It was stopped by the police. The martyrs, led by Wangari Maathai, have been fasting to press for the release of their sons. Kilimani Police Station boss Nganga, P.N. Nganga, told them to seek an appointment with the Nairobi PC, Fred Waiganjo, who would book an appointment with the president for them.
Wanchu muligeli ko igule chitariki 31 mwaka no rutantebi litukobneli ya lero 1992 umwaka bwili mu chimikianda 92 na liya basubati bachiete bosyo batagete kogenda kuchikopa bako marumura ibwense Daniel Moi libanyara kaba bakoire petition yabo abana baba bamura babwatire banyara kwa bakoigulira umwanchu muligeli ngaki na barumba bwategende gurunga inmates bari ko babakora uno musubati kurunga mother Wangari Maathai. No maete? Ni mo maite through history no eti mo ikere through history. Mo ikere tekera go sambwa. Ni ke tekera ba otebe mete ai betaga smekira njita mangane environment. Okay. Tigate tigere iga mwancho muligirio kero tete ko muinyora kwaligiria igetie kikia huru pak kire muina bwe simocha mwakorere meyega. Doche na mangi tutamaiti. Ya mumanye tamangi gwetania bagaka mwatatebi nini mubwateli chibulyo gukora uburayi bobubiya ibura twagatebi mwanchu muri tete ko swasensemo ye chikatun tuligereri chikatun chiri tubwatese gazeti ya The Standard gonarorere katunie ko bire bakempechi emeronge bire so mwanchu muri gyo kunyara ko bagokoligereria page 20 page 20 no ekatuniere ega igando chirero ne bitabo birule bye chibese egara chipeje niko kadi mo saoro kiriotebire nimbwate kadi na liki gukobu mwaki chikura kulendo ise kuligiriri muino gaiga oyogero register no mubunge omoegento ochikoba ka ko register Diana facilitation nero mutagete ya innocent kero kwa raba saibe so kiria so bongigo manyanga mbwa agenda yabo kolino manjito mulyelia chitiangu ira sekatuniane magana innocent ndochi wezani ko nyarana kolena iga manjito mulyeliane emurai wense ndoche no ara service ya enyumba yoburai no ikaransta sekiroga okogoro kwayo manjito mulyelia kiture kindi kinera actually ora sekirogo no ndo chabe gitokogoro kwaiga ucha soko kwero kenda gotebanga deputy president gaiga aigando china bari ko DM Gladys Wanga, Junet Mohamed, Oburu Odinga, mugavana wa county ya Mombasa, no muswati ondega iga nere anyway guru no ndo chiwa gotebangi kiroge kiyo karansete na gitotagete tokorera abo spread ryo kugorota birega iga gas nero kazipo cha ikiri chinsa ibire neteke ya mwancho muligereri chinga gitu chikoba tokore to mugenito urabu constituency up next. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Obulimira bw'essiro y'obunda bwese kulentali nchero ndio sura krobulimi obiyoke enyorera libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igyo obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomuro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukine buya ngakina kine buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ndifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya
nime yo muroberio bw'omwenori kira rituko rya Jumatano chinsa ibiri cha butuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi mirna n'abari b'ikinguru erikwe manyabo na wataka kuri kitanenye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Muligari bwa Nsoko TV oyo no muroberio bwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 10 cha mugoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandagita asekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngoli na ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Eye ni Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Lina de tuiranire chetire chitakai ibere chetire chitakai sano maiga chinsa ibere asema mbia bono nande nigo tutaite ko bato gikaransa no mugenito lito nyara ko bato gukwana nere asenkwana ya bena litangani kabisa ntete ko teba for the first time bageni bonsi pi babere bago cha studio yane oyo nero keep time thank you so much mheshimiwa asante sana aigwa bogire karibu sana Onyamuro bya asante aiga Nsoko TV okay itaseni kyumugusi aona rorire Nsoko TV no mojero setu bya sana okay usimbiere biere kabisa naona naroranga tiga mboke mapema egerengi kerenga kwanto kiringa nicho motanga ni naje mapema naye no mungwana gete naro ku Richard Munyanja na bundoche mwachire mapema bali mo goika mapema ndali gutwara chingaki no mwishimiwa nyali bali masaba one time nere na chite mapema usually keep time okay na boto take to keep time go baka magendero tonya keep time okay egera acha mapema sawa babero bia bano mwanchu muligili bina kwigule asema mbia bono nigo tobwate uyo kulige kirogo kyobo jumbe ase ensemelie bunge kurunga ya borabu abina nyakora igasema mbia bono tochikoba togukwana nere ase binte binke goro ya magendero siasa nabo tochikoba tokuligirelie binge ase nchirelio bwikirano imatenga etimu eliye kabage kumubwati ere ground no mure bona ase ensemelie yo mtandao nabo igo onde bwensi olikurwa ase ensemelie bunge ya borabu nabo kunyara kaba naye gogoso ase nkwane ya namba ito ya studio ase mambire nigere 0788666663 abo so kunyara kaba go tumekerengera likiago iboli rindo urabe go gutwara geko gara chinga kikaminechi nalyo togendete ko batokurigere linga ndoto kielia nyara kaba gakuibura keraye bwiri tuchikora go sina nyara kaba gakoyerera geko era sokorera osengo iguba teba ngokorereta no muchando berete asabara yabange na namono negatia barai bali bakurukubekia lekeke ni vibrant young leaders yakogera batebire nga they are changing the narrative gorusi bale ebintu biriye bikoro byale nkororo igo asenchira yo bwikiranu ikaransa tobasa kogendale tunyara ko batogo kwana nere atotebye nga iso beberete burabu nene ne kulendete linene mono yakabere na north ekinege samunye kia north mugirango gekamunyorwa gegacha gekaba burabu
no mubunga ororobo niga kurunga Patrick Osero nero gendete kugambira nseme iyo nigo nintake kubulia mweshimiwa ntebinga ngakiabikire bintu byaye ngakiabweneire mpaka asiekire ngabono atete ko kwenyegeria Osero akyogendete ni biyande mogusina baratake kumanyanga litanga ningai Abnakuru matekera mukuri gichikura bakuburi oyo noyo itutiga turamanyanga yakuru omararia muno gwateberegeri serie tangoro kwa Abina oyo nyakurande okay seitone ngurwe sise ward aya Chebung'ombe na beire gingo boli chikura tali bono litanga nigo boli chikura na boli chikura chintunde ibere gaigo muchio Kajiado Gangong obujumbe obo MCA okay kera na boli 2017 etwa ya sugumetu bake kona enka beraliwa se mangana consensus ya party. At that time I was in ODM. Wakachagombeka se nomination list. As a nomination list tije tigo ngoje tukanyore biroge pinga at that time as Kajiado County. Korwa guna ande 2022 ni intenenete karuo ODM ngachangaswa Jubilee as Azimio. As Jubilee na watu wa minyokaneti sana na ande chikura rogorogaria in fact bono igaga ngo ninje ngo gamba bono to gamba nayo because again to gia to nyore take nechi namba jeito you know siasa ya Kenya ga banta bange bakonya kora based on tribal and abantu bakoro kwa yo no abange sana ali they donate a lot so ekere bara abange goto maite bari mbako wakerandu domanyete bari bako twate siekera to ko boli chikura ino yo kora to kera to ko so as a line up ya politics pego ko ire party kuma tenge party ne rega yago bwata wafuasi baina se bari abange wae na ruete ODM ngazo Jubilee esengenjo that time we were Azimio na ande twale ko korega siamo okay yeah. Kwa ruro ODM whatever was ODM wachire Jubilee and still kwa maintain Kajiado then suddenly it wa korole borabu why bono iga esengenjo naranga iganga dominance ya baiko nere igoro and then we will be now wasting time ga konya kwa body chikura because yaba gosito angere wisan in fact we facilitated to register banta bange even though bantu korona Nairobi to kwabeka ngong but bado ntoisane because yama de gari yaba iko bange bako tayanga no boiboru bwabo bako tayanga lakini nchini manyanga ki aringu Masai but they take it as home ona na bange sana wala sitori so ekere konya korora with time you know miaka narongo gendere munondigirete am a very young person, I'm a youth. Although I'm a millennial, I think I go Gen Z. Ega go kodigere in a time. If I've asked now, then I need to chikura marakabire rogorogai. Ninge ko garanya kuirole rogorogaiga. Na bantu banga net. You know, those all that time go bodi chikura gaya. Ngonya ko tebe kundenga ki ingi bono ko bodi chikura rogorota ko iranaka. Bona na bataina ki bono tigangira neka na anga. No WMC kwa kwale koligi kwale koligi sise ward na kingo wabore naki inga bono kunya ingo bori ense ya abandro gora na bori WMC ingingo irale kana ande mbole keke and you see I've realized abantu baito they tend to believe ngo WMC mbapate more powers WMC even now monto ore WMC to bona yo currently koranda banta bange bakoma macho but the budget of MCA is too low. So expectations yabantu nchiko baigoro sana as some MCA mwatiga se more powers, more finances, more money. When rete kokorega si nyinga se county, more focus on one person or you bwate a budget yenga sana. And you sheria to bwate bona that's the one of the things benete ko so parliament in Duanere. You see they're making MCAs was asima our county governors nga bama ko ba allocate funds yo bare ga sia sebol onye tuli ko kore tuli ya mone governor okori na amagendero go chese ward yago abantu bateseka esengende yago aye mutabu ate working relationship ngia abna ngware kwa senate ke kwa no mangana devolution yago kwaniruya no esengenjo senate actually kango na wona na acha no ni chengende senate but now we look at your own in terms of funding, you know, Senate bona nengale. Awone county ngima. Okay.
we can start from a constituency and then watch motuga iga abantu barore naki what can you do. You know, most of the people mbaliko they tend not to believe in your capabilities. Kero gocha mno muntu mageni. But ekere batari ku believe in you, you just grind silently. Egere you show research. Yes. Omayo koro ki research. This is what we need. Agera goligere into burai wito as a constituency ya burabu. Tima tinga kia bantu bali gereti. You know, tindi ko tebanga baga kamba. But you see, all this time abantu bali gereti nga onye gingo target. Na onde kerengo kona chi function chinyenge gadia. Igango rabanta bange they tend to believe nga kijana uline kijana over MCA target. But even my surrounding, mbaro ko nyara bago tinga tata wali over MCA. Over MCA obo, there are advantages and disadvantages. Kerengo bali gereti. And I also need more power to do what I expect to do. I'm expected to do. Naande inkore a change. Eraro kaneno nyego chimotua no nyego kare goje kuruo. Eraro kanenga omu mrolia na so etaka kole gente kaneke. But iko so we MCA na andi alininka ngochere ko limit in a way in terms of funding. Okay. Yeah. Imasa ko ngwa chief vision yana elimbota sabantu baito kwa kwanire funding yechine chibest no funding ni litali chibes lakini tutaragenda tambe mono gwate bae ni aba 19 kwa buri tiga iga siasa ya Nairobi again tukwa machiri TV chago chiase umurigereria nene mono uri Nairobi ne linga ntubwa tyugo isana gwechikura Nairobi perhaps ndarago simisi in Nairobi amanya ko koira ni SSML ya bunge ya borabu because you seem to say na tokora na turakore ntubwa chimsia baito abange very spread all over. And another problem to buate muna bantu ba abagusi torisco. Okay. Even tongere to korokanga you consolidate your powers in terms of voting. Onye ndiri banja muna bona iga senkuru kuruga iga sema ya Kajiado na le kobori wodi korkololua. Abantu bari banja because we were harmonizing these votes tokate yabantu very wodi yangongo tokabate inga mu watere kura garia watere kura ya ololua esenga njomorangega reason being toleta chikure chichomo gusi chibamo ge kabwekemo abantu ba Olkeri ward abantu banga imrunya abantu ba Rongai you see and again another problem to face tiari na abantu ba gutena abaito kere ward ne bato mugusi and then what they wanna get na tubono na ga na to what interest the reason I left them and in under no mukutano mbabu ato mukutano weekend Tevinaki onye mutagete chi wodi chi ga isano seinya inyachire isano Kajiado yeah isano Kajiado north abantu abagusi onye bagotena tigabate ne chi wodi bere choka asiji sana and then tobe capable yoko move chikura koruo onye muntu ore ngom tabwate tabwate interesting ngom pwate kurololwa onye muntu kare ngai murunya abwate kura Rongai onye muntu ore Rongai naro batikane na no Olkeri boygo abwate Rongai egara to support umugusi ari nabo mugusi agweta bwangu and again kokwanira igo asese moyo bunge ase Kajiado north kango bona iga no mugusi okugamba gari esengenjo bona iga we had a good chance as a last election bakiko yomba bwate muntu strong even now umuntu okugamba ari igari nkabere MCA ya Olkeri ward Korogo Nesmas Ongogoyo. One week, our vote choke around 28,000. Kangona weche the month. Because in the water batting up, I was single support to go to Nabakamba, Abagere, Abaluya, Nava Masai. Toko against Abaiko. Abara again, November. Okay. Yeah. Wakwane rigoro yo voting patterns chumuchi tigante bona tali Nairobi actually yue kurukunga Kajiado County bono gwachire borabu erese county ya Nyamira bagotebiri bagwateri bakibagotebinga musawo tali kubulia yege to mweli yani you mapping kokora kire arininga no boiboro ari bono gangmanyete kere biswero mostly no yo to avere isiko to avere Nairobi gaiga you know even from my campus live and all that Nairobi ana avere but ninga na ande kera toko soka isiko ga toko soka kuligi to aga cheka
aribo wona kera to iranire twarorire ngaki time is running bono to bata chinguru iganda gete koja kobori chikure kera na gotire tigambu gori chikura bono iga Nairobi iga no mo gonto magocha kera mo Nairobi rai gorwari iga Nairobi bono ni mate biswero bionsi mo goto mabaka gocha Nairobi abata mate no bisia se goto ogoto mabaka tamate ya kolo abaka uba gachitire Nairobi Mr. Abna abange mbambanyeti abagusire abaguzira nanda abande tutete gukwanira mate burabugere unique ekogera ebwata abaguri abange tebwati specifically otebe ngoyo imwanyarebe yemwanyarebe ali nabaguri abange buna nagatebya ngoje uranyore bakaru gogi maranti ndamanya so nyore bakaruete bono ngakimochi kwa bamugo deal na geopolitics chirichia se ino galia okonyoro yo no mugori yoruete south mugirango yo no yoruete kenga bono borabwe bwate kiro mugusi kire nyumba no ere ko totebyo ole asemambia bono kurende ntagete ndara gatebi ngo mwanchu muri ko iguro ikira abateba is very young tata dichi kwa baga ko genda bunge kira gotire achiko bagakora rogata etagenda mapema kira toke kira chenchie constituency area chiparangira akorwa ibintu bigo korwa singa kyo chikobaga ukurigereria voting patterns CSMU na magendero lera chikobaga kwene kikulende lingana itolira bubona ekege kana na teteli tangani dara makwantu achira nere tunyara kwa batoko muboli asema mbia bono lingana litolira ndi to twara engabuna quote of the day eliriko nyara kwa ligo toko asumo nchumulire likwaliro lire lya soira sembe semba mbia bono asatwale gotebanga SS gekobwatia gokorora SSG gukubwate kira soko genda talibuna nigo egwanjete kurende manyabuna nenchara ekogere kubwati arairo rirago gokorora SSG gukubwate kira soko genda tobwa nge wanjete manya nenchara ekogere kubwati young people na siasa chino na interpretation yelinganiri. Okay. You see ese kere kogera ego kubwatia na tarika ya wanja okonyoranga saa zingine nenjara kogera ya kubwati batie ese ne kubwati onye tubwati onye teko manyete manyene because ese it is ne manyekane ko era aggressive asomondo ndebwansi tamanyete bagenyore nga yakomanyire kwanze mayo kubwati okay nese kumanyanga ne kumanyete igangoro rolenga itu egekuba welcome ekere konyegeri osuguni yakega kwamanyange sese yanganjire okay rego chekere steady oja zore kango goromera bono ase tukoligeria se obwagare ase enkwaneyu asobora iboito enkwane ganko pimere sana amuna ke tolie ke agency ye gocha bonega yo noro chimna bonega bairure kotebanga lazima kero mondabe kadi ene gangenene nande focus babwatene lina ki they are focused ko change leadership yense nesengenje yake for a long time a generation were bakurigereri gunga abantu boko bamuna bloggers online na kutumeka senti go support abantu as a campaign but now they have realized yaikaki baragwa banyene babonete ko soka as a siasa mbanya gote abiguna ki you are leaders of tomorrow we have decided unabona igana ki we are also leaders of today because that tomorrow will never come onye to weso na bande bale bagotoneri oboba it young people nga yoko rusiba se campaign yes you don't expect me at my age nyolenga na ibire go sena akorire gende gete mbwate bese nyinge ngoja gosera that's the focus to bande kurusia bantu baituna tigana bara ubatike ko focus on how politicians bagocha bafande campaign kwa radio okay baba achi besa baba 200 then 200 ye yagera to nyora development for another 5 years okay yeah risk neraiga mweshimiwa Abna kero kuligere liboniga tutumeke key text yite word of the day semambia bono wananchi batebekana chinga kichinde bakubwatia babwate chibese na politicians bakurworo bagoso ase bunge nibe batakire duty yeli abo bachoreire kwanyara na baro bachakire ko ba controlled no the head of state barangiri mu raibwe so batebinga igontete murengera liga kero cha kugenda parliament igochiko bagukubwatia umunyongo bw'abantu bawo ose gochikubwatia se bintu biberete actually ekina kiegendo innocent natagete inconsisitiza igo
You see, a problem where as a mwananchi manyana. If we shun the politics of kwa hiyo kitu kidogo, turanyora magendero. Take an example of mheshimiwa Munoyo ga Peter Salasya. Nje mwenye na agenda wake constituency ya and I can see development yako kora. The reason being ekarari go campaign tasereti abantu. So tabua time yoko chikwira ni chiba chiri cha yatumiete kwa rari. No chekero munko mizo mondo yoko campaign at that time igagwira no tena ki nonye ninje tiganda ira ni chiba se chane. Kwa rari. Chiba se cha kwira ni ne chiri chino mubade to korwa magendero. Kwa rari. Onye ndiya wana inji bancha omuntu oni sera cha yekara go che campaign. Bati kurigerenga oyotoire yo oyotoire. Kwa rari. Ba kechikura kulingana n'umuntu muna bamupima capability yo muntu yo bakobeka egere amagenderera amaya gocha etwale go change Kenya at once and again we tokorusi no fear as the young kegori kegeke gegocha ko bori chikura banya wante banya kubatenga no bade chiba sjo kwanda ku campaign bori umuntu esoki kama etena ki I'm going there with a vision with an idea yo koneria abantu baito bamanya ki this is what we are going to do na ndo bona again no I can admit igaya into omonyene no chekero go soka politics tatari mutini magania siasa there are people also called brokers wao ko digereri baro naki omungwana oli not likely not more popular on the ground wama ya gocha bago te how much do you want for a campaign yao kwa bade 50 million bako a vigezo of plan to kwa 50 million will assist you as a campaign yao ekara kwa campaign ni kwa kodre what we will do now ni to manage CDF yeah aye singe njubwate tamayo tete naki igange guchibesa ngore campaign kwa accept ko kore bintu bibago gotebi kwa makwa nakyo konyoro mubunga ko bera gari kwaroranga tabwati nguru chinde chonsi chibesa ko kwa bantu bako manage ne banga because the financials we campaign ya na bantu banga yeah chibesire ngo kabegiro chiko kore campaign gegera gukwanira financials ngo chabalire ndi bakora bina uchakira koleta liberero tebirenga bono I'm going to change it. For me, I don't want them. Iganta geteko so sawantu. Kulingana na uwezo ya ano mbuko lyo mokembo wate. Kwa nako bad approach on the same. Of course kuna watu lakini mimi siwezi kubali hiyo kwa sababu watakufunga. Wakisha kufunga utawekwa bunge utakuwa pale na hakuna kitu utafanya. Na utajaribia jina. Si ndio hivyo? Bona kera ugo sali detali yago ase binde bye bike. Ngyo gako rota focus ina kitigawa iboka banyene ba design naki onye bakonge gamba mbakorere gasi tigamba korere onye bakorora ya mbako ngese njuti mbaye tibesea eye batagete ko basera otebenga sa igo mbaranjira na manganane you will wait for another time. Okay, yeah. Watabirenga nabugwanya chinga gichinde chiche bono tiga turachaka korarigereria a constituency ino ya borabu nebwate infrastructure nebwate education system bido girio chikobika ko buri tomono bichakire turachakira abutuma yagosoka bono gusingo gosoka indi kurugusi tiga turachakira umuntu borabu aragotegerera semambia bono araigunga ngankikeli ogochikoba gukwanira namono kitu girio chikobo ko buri tulitanga actually tigango tebi innocent nga ndobwate bahati because ekaro kurigereri Kenya ngema abagusi ntosikire asamangana yikisem and again goso amuna amangana yo ya obunge again tegetangani tigatobeka kiseme motu abana baito bagosoma kera abana baito basomete iga nagatebi gukaregera togokinanga ore nagesero tanya kuburubora kubwata masakarago na nyerero tubugati gasi mambi no nyonyore zengenyo no bugate pack ya masakarago so estisemi sawa na baito and that's why I feel pain ekarangoligereringa some of our schools as a constituency to ya borabu ki infrastructure wise na support mpabuati yerega neribuya the reason why we see in fact ya bantu baito mbange bantu manga bagande kerango je studio mba bolina umweshimiwa oyororo bonega because nere bono to might incumbent osero mubolinga ki amangana waiwana nete bakamodo mabunge oyakorire na yara gokora bono iga mbai wana nete bo bagotetia magana yuba mutumete naralia because namanyete because ekarali go campaign namanyete na kia bantu bari go engage na rwate manifesto kusana kwa mwete binding contract. You know, when you come with a manifesto you discuss with the people
That's what we call campaign. You engage them, this is what we need, this is what we want you to give priority. On priorities, this is where we have to focus. That's why you have asked me, priority kito wana tako jikobeka mutuga yo. Na kote ebidia mangana ejisemi into compromise yayo. Araba katonya beke mutu. Ejiskuru jeto torenga ja bere. Egendo kenda innocent toko dwasare omubaga. The what the problem ya katra lasali and insecurities in chiro ronkenke. Gase nyino mubaga tole. The reason why and I'm happy kere muske matiangi adenge sikaruge kega wakokwatera na bara ibande mbanya retako wako map chiparali chipara chiri they work at link roads no nyina mangana security kyato konya abantu ku access wangu ocho muntu na iberu ya ngombe because yali wewe chome mboro nabo egali ko binyoka bwango ya soiro mubaga baganya za abantu abasokera guru ne chombe. You see, egene kya magandaro na ra bitoganyete nanda kyake gochigura tole nande chitichinda chitara iguru paka bona yo. Problem ndo tobwate gali muna kozinyeti ya barabu nkore tuere na asa zingine na abantu baitobe county ya Nyamira which is doing a great disservice asa abantu baito ono amangana devolution no manyete muna mangana health ikago fall under county chinya gitari toma gutwara chinya gitari chire galia kitagwate marioko chinya gitari chirororo abanya gitari batayo. No one is getting to be in charge. Aligere no na abanya gitari abake barororo. How serious are they kushughulikira abantu baito? Because na enoro give to what asa mangana ya serikali umuntu otebanga bono injendikire ondeta yokombwati gosene ondega umuntu ndo jokara ojikonye chemist amarioga otigitha bananchi bago watebire ng'abananchi batikubago kwa muntu raro boli ritangana na kina irorera liboli elio ariko boli nga boli mweshimiwa namanyete burabu chiskurire ngachirororo nabo igo ngaiye chakirite nande kaera perhaps na kiki batete ko clear they see you no muntu kwamenya isiko bona alia alininga and again the angote bina inche ekerogo so in politician ekerogo so in politics you do your plan you do your mapping nyana ki even these voters muna bona yanta iteko kotebi from overhead na gote ito bote chiko adicho wadinya wadi ito yesise we bote 14,000 voters ya twagenda Mekenene 10,000 voters twagenda Nyansiong around 16,000 voters twagenda Kiabo you got 22,000 voters so these voters that's based on IBC registration 2022. We expect that etire asebonero especially muna bona the campaign cha tuko kadi abana babakeba ba register chikura we are going to gopanwa chikureji totebe to had even 4,000 kwa kila ward. So tukishashika hiyo tunajua now tuko na pale na pale na pale and every ward tuna segment kivyake tuiweke hii ward iko hivi na hivi mahitaji yake ni if you see on my campaign platforms I have them impuate kere ward nebuate segment yae na kere ward ama mahitaji yae taliko bwekana so ekera taliko bwekana you engage the ground. You see many people now mbara manyanga what we doing on the ground and I would not like to disclose on my plan and even to biringo kora ya nagotenga we are still grinding ekerdo go chaga iga ekere ko chekotokota egotokota mama kaiba udirete garo kwana baigo part of the problems tubwate buna gwakwana no nyano mweshimiwa buna gwateba taiya iga sili tukulia lere defend lakini bintu gwateba baraya bangi babere bago face biri batebe tia bantu nga ekende kingo chikobango kora lakini kwanya absolutely different things so okole bintu na bagende te gokora tu lakini kwanya teliko match steps na chi promise tiri yarwete nga kigo chiko balance chi promise tiri realistic ne bintu binde biri oratumeke buna political statements gochira bosi. You see, mondo munanje tindi gotaka na alio bolimu. Focus on priority. No pick even one or two things. Tomaza ko beke binte binge otanyare wachi. Even if you pick two things, obikore perfectly. Bikoro kinagi ekenki yakoreka. Yeah? Talingo okunega and again noena mangana yega naro mambi moko discuss ya mangana Margaret Nyakango Auditor General.
digererie constituency mne yeto ya barau the funds mna bagotumia you see abananji mbali goika barigererie you know njege ndoko chine bolia barure report ya chire gaiga assessor kwerende auditor general ekere report ya chire gali abantu auditor general nkwanda bana batabando bakonde field bakikishanga okay twatebe gweskuru ene agachire birasi bibere ebirasi bibere babikere no 10 million correct are there people bakwanda ba certify on the ground inga indeed 10 million a project they go in structure ne cost 10 million you see that's the way we have a big problem okonyora abantu bako inflate figures bagaja chibesa chinde bate bangantu akorete gendo gete kwa kero korige gendo ige korire ingeri ko match na the cost okay yeah Nyamira county nero ere umuibuli Borabu constituency yeah right now atolese ji headline asikilio tebeka no bututukan gwemebere elia y'abantu 13 bachete bagachigwa ni kwa SSML ya Kericho kulendo mubaro yugo chakarekano kababante 33 birengera biyawo no morai ole grassroots or upcoming okorengo echikanda se ebunge ngorengia amangana nare okonyoranga kutwara tore mischief on some of the staff no nyene kerubate company yago you know a company nere go take responsibility at the end of the day if anything goes wrong from now the head but if your workers what a problem you must be able to mark them out obatebenga avanta this one and this one maybe mbagwate some mischief again the muneke gya korekanete in fact the mbaranye soki report ere complete out to menyare komanyana ki what really happened ekacha konyare kananga emebere ya rusi gunyamira ya iriru gotindeku Kericho correct and onya bantu ba work together yeah korete problem yeyo nima thena ki ebyombo bya serikali mbirororo bikobwate amangana muna yaiga bakore investigation chabo and then we cannot be able to discuss it fully tomanya naki again tekega to discuss bonega conclusively toke manyeti naki inki kya very investigated kya bet yeah yo tigata tebenga ngana ere busio igendete na kuligirira guna gwatebire inyara kaba heko gendera busio North Mugirango na Borabu chirange gitange kiere lingo na gukwanukire ebirengera byawo buno murayo gendete kuna kuligia oborayi kurwa sense meyo na namone nchira bantu bara unlock potential no nyene yokonyora bitukia sumubuka sense meyo you know infrastructure ne gendo kya maana sana ase koleta development na kureise kurende income asabantu baito again to muneke kiereri you know me I feel esengenjo to bwato muraito ko boli kuchikura bona igaje kirogeke kanene kurugusigari toto ite ko short change esenjo yebindo mune the initial plan arengenge station yaringo bekwere ikonge ekare yari ko beku ikonge bona iga twachakire ko igunga ya rusi gunande echigweta moinete ke bometi ariete iga tojigo dora yasogero chisondo agenda already ingi yakora bago to short change abaraya babaito bare serikali me bare UDA egasi yabona ere libona egasi serikali mali they need to fight because even the muna za zingine naone koje amangana ya Kisii county you saw mbaru sino ne airstrip ya wenda ko basirongari eri ukajiko bekoru oje Gregory siari esenga they have interest there abaraya babanene no bagaje oje Gregory siari perhaps nobody mubwa land issues chabere mu chando gusi. No, we cannot have a land issue because people will be compensated as a with all through. Wachubuligire libura kwigure semambia bono nigo tule na omweshimiwa abna bono tigangoro ko mweshimiwa semambia bono naboko boli yao ochaga igase studio nabo igonya ariko bago wa kesi myonye kukuruchi nsemo chiri chia Borabu semambia bono libagalia ono bwatega iga ogwa kesi mi elitonyara ko batogo kwana namba itegere 0788666663 elitunyara kabatogo kwa nabo igona bakogenda SSML mtandao unyara kabago tumaliboli lyao tumoboli kelikegendeta soko kolekana SSML ya Gusii na namono nabugo bolia asekelikegendete SSML ya Borabu nabo igogenda so mtandao Facebook YouTube otobwatie nago totomere SMS tunyara kabatoko bolia kero gwa kesi migo chagaiga onye kotaite gukwana na intwe namba na koire kolendo nyara kabako K Eliogirie TV ya gonto boteti ko igwe Eliogirigo eko kero gwaka go chagaiga
no konyora nga twanyara kaba tugukuigwa senchira ibekero ngo nabo gwaka obuli abinanga ningi kelio taite kumubolia korwa aseseme ya borabo boniga Mr. Abinekar tulgereti lirumbelia siasa nigo ligendete kugusa sana na sensemo ya gusi siasa chiroro chikwaga chunkwaga chore your own politics ayebwe komanya nabina na ande bono chia siasa chiensengi manchiroro ge kwa ntubwate presidential candidates tubwate muske maraga nabo igo tugatwara umwishimigwa nere Fred Matiang'i nabo igo tugatwara umurayibwense nere n'abarayibaye battalion ya yabwate gwitania abajumbe kianda kurugusi bakumo bwatesi ase siasa ye egendrete ngayi baratake kumanya binaberete ase mambi yabono egento nkere kamo ngorigereria se politics nande na kerigereria se siasa itobono iga currently gusi baraya bange they know mama yete wave a ground kokorora ngachagwa gote banga nasikiza ground mbama yete nge wave yenyane igera somara yo itokoro ku Fred Matiang'i nekere wave ya Matiang'i erororo abange babo mbategete kubwaterere gote ya Matiang'i egere banyare ko bagosoya abantu nga olimbale na Matiang'i yeah of course ingetinga ko pinga Matiang'i because of I know the capacity of what I know the capabilities chai Mobungo mungu mubwati yale sana how are you going to balance your ambitions no mobungo gono wale ase ina sako ye mugaka Matiang'i perhaps bachire taro nere barore kanenere ngakyo chiko balance ambitions chao nakinate banga ekere orocha banta bange badete kumubwaterere gote egento nare korwa idea ya nenda mora amaske Matiang'i tiga avoid ko engage into local politics tiga tokore national politics into gaiga twensi na bae tole tiga to ramenyokani okay inko ikere oboene bokosokana ki that's where we need to go akere tokona nominations abantu barana ki ngai barenga kwanyora ngore motu who is more popular umayoko ewe ticket more popular na ande chinga kichinde ngituma to Quran presidency netagete resources eratoka barwaniriria ababobo jumbe nabwo abande babwate ikigusiba teburuko rorakonyo muske Matiang'i wasoko jisiko will you feel disadvantage de kera barule checkbook you see that's why we have many vehicles to run for the seat tarirasi mobere nere I can still support you lakini inso no independent if I go independent chikura jaba na injina jigo jiko baru oyonyorire isato kwanyorire ibere na batoko endera ngoyo irege ntegerero because in politics siasa there is no number 2 na no riwira dero chikubaga ko gamba namba ibere tali kwinyurwa mwanchumuri ligo kwigure ndindo chembale magotema gwa kesi mbona akagochaga iga namba itobuna nakwa igere 0788666663 elitonyara kabatogo kwa nae anemono omumenyi bwenseme ye bunge ya Borabu elitonyara kabatogo kwa nera performance ya baraya bakekurwa sensemo ya gusi boniga we have quite a number of young leaders kurugusi tuchakira umweshimiwa Osoro tochiche umweshimiwa Barongo togende umweshimiwa kurukwa Anthony Kebagendi twarore no Javet is quite young performance yabana bogukwanira urigere na siasa libago kora se bunge is it appealing kogosega bale na yagero chikobaga kwa ndese bunge ngelgiro chikobaga wakora tiga turabwateye turaigwa sema bia bane soko bwakire nga kyogendete madam Kurwe Samba ndiane ati no nyangwa kayete tora kwana tigankwana to wande kwao nanchire kirese to kona kwa banomba gani omagani oyaki nando chombia bangira manganaye lakini bona tigamo bolinga enkwana nere bako na kogendererie kirao ndinga abantu mbatarerete chi egoti ya Matiang'i tigaba to tigereri bageri mona intwa bana inchi bani ndugo jikobeke kura aya tarere goti otarere bako motwe lakini omweli aya magenderera una aragota gokubeka obisi gosako rusie gosako chore aba bande bagurigi boniga batarabeka magenderera ande perhaps bataranyora bisinga kimoche mwabaligererire ende barabo abataragenderera bona bunoyo moteri ino ebukwekare gotebanga orendo merwao ayubu kominaisane kerunga kama goturumboka ayora aganda korumo nuo nararago ikisanga bobo setago ikia okay bona naende
amangana bona mnawo kwana mayaira nale no maene ngere na tako gopie gira ondia samba gendereraye. Okay, sawa ikina gina mubuli na ndipige. Uchechi obolimo. Go ba ndabozi. Eba ko mutyo obolimo ni tutole kitato baroche. Okay, asante sana. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire byani goto kwa nerese mambia bono. Oyo gukwana nere mati mungale muti msema kweli ko nyakora gitutu cha chenoti. Nyakora gitutu cha chenoti gaiga ndubwato musawo borabu. Ubwate bagurunga jizeru babwate kiro umuntu. Mu baka bwaba manyi n'abagusi. Basigisi n'abagusi. Namaro dinege cyane gete. Ando tebiringa nkurwana ari kuruga jado. Lakini asigusi tubona ga nentatinero n'abantu ngoyore biye matiyangi. Nganero kwa ibwe ticket. Intake ko tabia barayi baitubunzi bagusi kwanje KMC ababunge women lep. Kao tatenga because matiyangi. Ntora menga mijengi una ebendere. Je ata ile bendere what next? Ngaito kwenyora tuli. Tikadara kobolia buna yo mwakie kura let's assume onyolire bendera awi tochi ko chora bante senjo bali maega yaye go sento chikuba tukubeka maiso na kwaragu murainuru mwananchi decide omuntu kyongosi umyo oraleta maendeleo nando uri close n'aba nainchi tako chora abantu bata kwanda bati komenye Nairobi na goso mushimu oto mjoro nyona kabate nkaya yekaje dali akanda zikaje kamenyeto abantu ujo orore kanenga kiya matanga yuko okay eso taite kyongosi keko ange tibale chirugoru aba kigisa bangina ba doro seru asiba ko konya ni biasara byabo tikiro nando kwa kisa bana bali ba akintakana abandi bali ba bonete education needs banyo support kuwa sebali egero kwa kisa na into enze to ya gusi etu aroburabu nando kwerene nako korera ngo tebega omugusi no mokede we don't have the number to decide kanyingima je para umwe byongosi uhusiano kibabwate na hata Travis kuhakikisha kwamba babere supported n'iki kabiri kindi cyaba ungiroko boko egera kuhakikisha kwamba bagambira sense ya Kenya. Okay, tigambwa ngale muti musema kuri nyakora. Kwani robo yana kuri nyakora. Na ndabwate ile tuli kumachiko chabuneli yabo. Nsoko bwakire. Innocent bwakire. Bwakire buya sana kayeli yogirie TV. Na kayeli. Ngakyo gendera tumurai. Miguna wokwana. Miguna ngakyo gendrete bubasimbu yere. Mwana minto obasi barakire. Wana lyo musawo yoko liyeterogo. Namukwanire. Mwana itima itigo sekero ko ngusi yako ligo se Nairobi abuga chato. Ngusi yako ligi gateba galenge Kajiado. The last two elections rakibono iranire gusibora bu constituency. Iranire gusi ogaje to mukiwa ya gusi tigai cyari gikura gusiga. Okay. Basa kuri gikura ogaje to muki Nairobi ekeraba na ingiwa moye gikura agende gacheto Nairobi yakikomenyo. Okay. Abaraya bango nyango igo barwete ki constituency cyabo gose kigori cyabo bagaje bakagura mare mo isiko. Babo jekere bakuri gikura bakuri buya bataya bantama gendro ni bibago joko bakorera lakini ekere batakire guikirwa wakwani rumanga nande gose utakete pomorora tori komonyora itine ke kogera abana inki aba tori masinani to waka gikura twa so iriko batauti nandirende era tigari gikura gusiga aika bantange nande kabase go chora bakorora aro mutaka aro yokwenyara nande kero monta achire komukwanira o atendi ode wesi. Asante sana. Imechanda tuwari gusiga Innocent ndete ko tebi. Abantu bange bakora umuntu gakire nesuti gusiga akire ne gari gose umuntu yo gakabera America nera bantu bange bakorigereria. Kiri urayi bwabono intori korgereria umuntu ngankiyare. Nande gento kendi ntagita kwa motebya tabasikorirya gose ecyameye muna bondo tebe matiya ngo gusiga okire nkuma matiya ntigali gitero kiyaye kibura ibwense abantu abange bamumanyire
nere tigaike atebia abantu bintu gutiko bakorera ao ni sera chia ya abantu bamotekerera mo ekikura atigane ne kiro kyubura ibwense tasekorora kana mo no ngagara asimatiani namanyete nkuri yari kikura chia yero monye ni kyubura ibwense. Okay. Ere tigaike ari kikura chia yebuya nanda abantu bamuitabe bamo koboko onyo bako mo akikura gakogenda tabasikuru bakira abana inji buna wono igobura ibori gusia umuntu urahirane tamu ya kabere n'ibintu akorera biramuirani. Okay, asante sana. Onyengu akorete kende tamu ya kabere teyo ninkoko irana nande bare to mwa wabeko biamono innocent mungwane ri mungwano yu na mungwane ri biamono. Thank you so much. Entagetendara tigira bumanye kwirana nande citizimi egere kwara joli blend actually egente tangani abantu bakoboli nkilinga ekera muchikoba ukurikiyo burayo musibati koiwa teba bagretega obulimo borobonge sana ngakyo package chi message chi au pakorolekane gole sekirenga to basakorolekana nga igole SSML yokorekana gotwara bulimo nagina gotebinga injetindi gotakana ali bulimo ekero goteba ekene no turubo tuko nabo gotenene kene keri gokwana nagina gotebinga ngabara ya bange nguru bare a lot of promises chi promises chaba muna musiketo bwato mo president ito there problem aba to watenere muna nto abantu beke kolege you talk a lot delivery avance but ina bora nyone makabesa muna bona twaligerelie distress ye report yo mu control of budget nyakanga bateba 80% UHS government igusangirira bune bango chiko genda gwakana madini karogende na bango kwira ni maega kare mheshimiwa Matiang'i alenge waziri ngwaro jega gukwana nga abana siasa mbale bako enda somo kutano bakwana kende gionsi with a lot of promises lakini basinge bama itenga abantu bali mbali ko kuboli riswali sa one ekere kwanyora nga go promise a lot ekere go chamuno murai igo bona to chene plan ekere go promise yegenteke no maitena ki how will you facilitate it to work onye to bu atenjira go chigo facilitate your work there is no need ya go kwana saba. Okay. Na bogo seeking abantu bate bago itabe lakini ekere bago itabire you will be on a test. Okay. Igo make your fewer promises. In fact, it's better to kwana mangera kinyo kole mono. To kwana mangera kinyo kole mono. Yes. Kwa iruo basemia nande bande batebekanire ne track record. Yeah. Ekarabono chikobaga kugenda security kia bunge wachire gali. Gentekenege kubuli guneli swali kubuli accountability. Ngakyo chikobaga koerera abantu ba emirubili yabo kuigura abandi bagoteba bajumbe babo bakabarasa matanga. Bakubarorekere miyega gitero rakini ekera abantu batete kubanyona mbali gotoka. How free are you kuchia sabantu bawo ekera batete gucha gukuligi bakwane naye batete bali give into biribwenerete. Noroje bono munanche the way I'm young nande tindi gororanga ki aja ne rororo onya ko ebisanga kero ko genda ka ebisera abantu let them come do abande mbaro bagocha rende bagocha barweni ya bona ki omugambito hekende korore na kende ke nagiye ko gera bono naki amagenderera thugurigi anya gochererewa esengenje ke kende gwasaba korore so agento kerinda eteko tebyo murayo ndobwensi onye ko irura sabantu just appear sabantu tigo mondo oigwa maoni y'abantu muna bagoteba in my leadership iganda eteko gotebiga umurari innocent I want to do a all inclusive leadership na engage abantu. Okay. Even on programs in regions in the area as a constituency I need to engage people again but the problem na bona ya public participation as ngoro public participation yo engage abantu that's why abantu bagoboli ngaki ayitu agotumete kwanya korire osa yo koranto igwana nete warore so again the keiga abantu ono kwente gotena ki give this a priority esenganjo ga igantoro jenkomi atore ekekaraga tigake because na rongo na tore na funding na budget ya annual budget yo kwenda se constituency warore so ekere okwenda go promise abantu ayegenda ne promise koma yedena ki this is the budget you have this is doable this is not doable
Okay. Wakwanira igoro ye budget na bintu biribiri kunyara kababi gokorekana ne bine bitanyare gokorekana and all that. Kirokorosi mirubiri yago abarayi abange bakorosia mirubiri yabo against the competitor. Usuli ubaguruke competition yae. Uli bakuruwana nere uli obisi nere bakuligeri nga kyugo chikoba gukorosa your manifesto emirubiri yawo chikoba gukirani numura yoro obisi ukuligeri ibiri yachi ibiri atara achieve na byo chikorosi gose gokorosi holistic program ye constituency ngima. In fact, that is the reason why abange baito to copy same manifesto item koino mapema. Because you have mbaro bale we asa copy paste. Someone will take your idea, anyerika ya andonga na kingo jakora. Tama kingi kwanyerikira. Alright. So we wait at the right time. Kama was okay manifesto, and when we engaging now on the ground, one on one, that's when we talk. Asa abandu baito to bate neke. Na ande kwa listen ya ngengendo kigeri bago bate. Na bate inge karto bate chiwadi ali. Ninya chiwadi chia mahitaji yabo nale tofauti. When we engage abantu besise, mahitaji yabo tako jikobeka na yale mekenene kosenya siongo kose kyabo nyo. Alright. So ekero we engage abantu bali, you need to go listen first. Okay. Muna bona ega that's the work we do. Ekero kogenda nsense ya kichini we saranza nabantu kwa baboli na kye magendero na kyale oyoro bona ega na kyako inkikeli mwaga ne tyakora atarakora. Okay. You know, you get the ideas cross abantu. Common question you mugusi yako boli no agachito muchio gusi. Yes. Kegera we aninga boiboru bona gerere ko boiboru swali elio. Nowadays into ko bantolia fo ni boli because boli and again egento muneke ngo gitore twa tema go divert attention ya abantu. You see nande I don't know ekegolie kenene over 60s now we tend to go back to that. Nande ngwa boli question yunga abantu baito ku reskimu abange baba settlers. Bale baruete munanche bono ase sokore na ruete bo macho. Korode. So ekero gocha abantu batend go bakachikura kulingana nenyomba kiuruete oyo no mogirango oyo no. But I focus to ntete go baligero on the face mbataina. Don't look at omondo yanga no yo ino. Ege sirengero se idiomete lakini ndagige ko gajemete. Korode. Bono ege ntete ko batewinek. Aria somenyete no nyagwachire kwagorira ali. Your focus should be ingendo kigego better my life iga sende muntu kyora nkonye iga sende oyo ko votelinga no yokoruse ino maate tali orora ko jiko kora ni iga semole. So again got the abantu we are lacking the young people, the Gen Zs and the millennials ndiko focus a lot on that because as zingine abange baito ndiko kitoma yabenda mune because we see you as a Kenyan, we see you no mogusis I no mogusio mintu iko but how capable are you to perform this task? Okay. Yeah. Okay, mwanchu muligereri kuni wete ni Mr. Abina no arase studio. Anamona wate banga tuligereri capability chinguru chiriyo montabwate akonyara kabaka gukora mirimo ya NRL message ya monere ya chichagaiga yale kobage gukwanira yo mate banga morning say hi to Honorable Abna, all the best. He is a fighter yakuru ku Madam Maylin kurwa chinsa mojia Kajiado. No manya to mosbati yo? Niyo maede ya sana na mukori Madam Maylin. Yeah. Okay. Tabanga namanye tenubwate chinguru cyokurwana sana. Young people kiro muntu nabwate se surprise gocha konyora liri kwamenyire kwamenyokire baroche namba ibiro rako but because gwata namba ibiro tali konyoro. Yes. Tebunga Mr. Abina prize ya onera tegerera gendo gwesibya macho tegerere. What will you do? Egena gito kwanga because you kill the vision and aspiration of someone. Esingenjo bona ya wachira onte binaki nendo chenga ki no bwate kiagaso no taketege ndeke lakini nkwale kotika torako wege ndeke gora tika ningi kiagara na tika na banta bange ga banga minute bande everything ki will support you nyore geroge. Okay. You see naki ora chiko bomisa chingoro abanta bange you have a following lakini ma ko genda yo kale bintebi maega ye katen korode which is wrong ekerogo soka muna kiongozi bakotwaro musimamo tabiti. Okay. Nande ogodera ki onye pakaria tiganji sana ndebe una ki njisa neti. Okay. Yeah. Onje muligeli una ko igure twatebire ngana boko kwana go chaka igase studio
namba itegere 0788666663 bali mubwate okoboria bali mubwate ngakinchindo komenta na boigo ndoraga nikubaga kuri birengeri bya na bogotwakire simi gochaga igabono ngobwata tole elitonyara kwa batogokwana naye na mono bora twale libuli gochia somo genito ase studio sema bya bono namba itonere na gotebigere isano 0788666663 elitonyara kwa batogokwana tigandara bwate yerega igaturanyara kwa batokoigwa sema bya bono nkyo gokwana soko bwakire hello ngaki bwakire soko mbiye murao madam Mailin Ono mheshimiwa Mailin ngaki ogendrede biyande abina noara abina mheshimiwa abina hapayo Biyamono. Go korora after a long time, and I think I must congratulate you as engencho wate real step koru Kajiado yato sumbuira bina na njena ruo I know. Njena ruo ekiagera vante minga none tuanie kare ya beliro mutumo no terigo taya sikwe lichi uno konganyugo senyenyu Ito ko na tonyenyu Congratulations for taking a bold step kogenda nka gosando sia swat kete gichora ruga Iga I remember abategera limwensi that guy umweshimiwa yo chandekire kongainwa nechichama nabaikoyo barega bamongaina nganga kwa tolegento totigere because it's strong ogenda bachi komodambu jupirie ye yako na gukwa naga unero ya mubegetense kamotacheranse akaba nati lakini wano madam Mailin nonya na ase muratoka mwagenda na arobonye obomenyu obuya na aro ngindira bura nyole na bebwikaine eko ara siasa nechianga ne birengere nabokonyora ne bimobire lakini renda sengenjo bwatega ngo yoborai umatoborai tali owe force is something that is in you you cannot control. It is fire burning somebody nga there are things not done well otageto bikole biya abantu bamino abantu bonzi bakonyeka ukwanire genteki yaga unga ereta bwati bonyomba lakini yama yogotoka ase komenete isika obo nyomba buna Kajiado eborororo ngayo mumuro yakorwa nganeskim oyo nenga yakorwa sembo macho oyo nenga yakorwa yama yakobanga within ourselves into abagusi toriga ya Kajiado to konyara go supporta ninga ngo itari ko ruseito tari ko ruasegete kande bana na kumiri otebere ngaki nande skimu nande bakare ko ruara what I know skimu mondo tayo iboiro alina masetila Igo bono gakingo sababa gusiba minto takoligere ngiyo umuntu akoru enyomba ya yenkenyoroki akero moraye kura alete change congratulations my brother okay go thank for that seat naande onyale konyalikana kwale kora lakini nende gusindo chenga matiani ngo kwane kale mono isiko ga iga ntobono maite ebintu byeto to waka gutimunyo ga iga nto taite no buranga okay usibwa terera wasora awo lakini naro to basako matiani ta basako be manifest just come up with your things come up with a proper manifesto ya development, engage the people, citizens bagote binki baganeti ayeno monto mongaini. If you are going to do even differently from the way we've been doing, you are going to make it. Thank you so much and congratulations. Asante sana Madam Mailin nachetega iga ratebetenga baminto bono nchena ntaite gonchole lingende sesemende. Yeah, in fact she was on the ballot as a Kajiado North. Kajiade ne baita kere tuchete tare tukaje ngege kyale ngoro kose baote banga bali bato tigete kera tuachete asoro sana kera chindo chiatuliete moto bolingi chiatokorera tajatwire na tore mancho muligere liga igani gitaseni Soko TV chia itreta kema iga chinsa isato tata todo mutimo gotokoirana kototebi yale ngabono lende manifesto tebire talibono igako yasokia gikiria ligeretia sabara ibale abake na mono nkikirie korosia umwakie kuragoke ya mono. Asante.
n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyobo balimo kibirengeralio eliokolenta amoncherlio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyobo seneta asogotenena nomugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekini kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwakogocha elio aire obubalimo bwaye aliasebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
Wancho muligiririe sema mbia bono nande tukoirana no mugeni itu chetri chitaika isana ibere maige chinsa isate sema mbia ya bono nindo che message maya chirega chwe chwe ite bagateba bungwaneli mungwano ino yose ito mheshimiwa ataba tumira nete be 2027 timati go sengoli giago chia osino cha gwaka chipura go cha setebe yao sema mbia bono nindo che bali mugendete gutuma ujumbe mugateba going on well, go ahead asbaga teba nga bakuganira icinga kichingi yo mheshimiwa kero chiko bagukuliye kirugekyo orende ndoche abago teba ngi experience mwanyorete Kajiado nakiye kwamba kororekana kwa kiarege kende mono sana moment neyu nande mwatieli gubono young leaders performance yabo overall kwa kwanire Salasia Murai in particular kurwa sesema ya usiku aligereri achieve what you envision bunomo sai. Yeah, actually I would like to commend Murai wa Engoko Gisairo and I don't say nganko musapotinde sengencharo mlengo yo opposition lakini when I look as a ground yega siya gokora and is a young person gokora legento gekorokana and then mono Murai baito the young people mbara to disappoint you know they are giving us omoyo bogotebana people will look at Murai yawa keto ete kerongi bakolire. You see, the only thing I like to advise them is about maybe discipline. As the leaders, they have keep on discipline. Egere, mpa masa wachoma. Unajua wakichoma pia na sisi tunaribio. And this is inega ngene na. Bareka ni Kanyagari mountains. Maybe tunumbia le Kanyagari uraisi. Yeah, they are doing well. They are doing well actually. Ligere liwao badia barongo and all that. Even osoro madema bantu mbamura menjire bawo yibamuramo. Is doing development mataria sa kuru. So Murai barawake bakobe kireleze kia as the young leaders who are upcoming. Egere no yana bantu baita bangaki. Yes, the young people we can do it. Okay. Yeah. Biamono mwancho muligiriri nigwete no tole no mageni gaiga bona ntete giteto soe asamangana alitwale kwa batuko kwa na legislation wasoire bunge kwa rure mataria bintu mbigendete binge okorekana sense ya Kenya. Se kuligiriri boniga a conversation yerega iga entangani ne affordable housing. Kile muntu ngo kwa nali kile muntu abwate birengere bya abantu banyole chinyumba. How best do you think buno mheshimiwa kero ichiko sa parliament urarore program yo nyage gutwara continue ebe kwitsenchire ndonge. Of course ne police government konyorana no mheshimiwa Murai bwense anabago chichabwate enchira yaya tagete kokorekana lakini mu gutwara sentiments muna babungi. Endo nanyare gukona samagana housing. Ideally the initial plan was good. The plan ya housing ya but now as scenario they have not mbaranje nyora right. Because tell me why okona chomo shara and I don't have a house. Ngona choro mashara ngongo agachira. Tell me why ndegusi ncheno mwalimu ngaga kitebone ngoro seito okona chomo shara ngo agache nyomba ntamanyeti. Already, you know the planning, your final touches, mere bonete koba worked on. Egere ribaga the people who have interest in that. Tigakora azimijo mondo ndobensi. The people who have interest, let them contribute. Okay. Into what boma yangu. Talibo online registration. And then those people have shown interest by registrar online. They want now to register. Abantu abana bakwenlo into omashara yabo konachu kokoba contributions but tigagote yomuntu from nowhere oche konazimishanga njino mukolega siwe serikali yo nacho mashara ogenda ogache nyombe yu intabwati nyombe intabwati neke bakene nga nichenye ba allocated because inchira ba allocated to us. Okay. Warade. So again tombiro roro serikali yego kora pibwenete kokore fine tuning. Akeake barawe kunaga barena ki inki abantu aba nakina otenga public participation ngo nyarere koleta ama ono yabantu the feeling on the ground ingi abanki abantu batagete. Okay. Koruwa onyandiri bakonye take serious. No, most of the national public participations jigo koruwa igangorore jigo koru yani just for procedure purposes and garaba ngin to akora because ko
yani kororokania abantu ngaki igente ken twakora kulingana rene to certifying and constitution ne sheria goteba twakora. Okay. But they don't follow it. They have their plan. Okay. Yeah. Suppose le rabina osoire mborabu nero mujumbo ororo 2027 which busio. Moditor General oro sirichiri boti chiko incriminate gose chikorokia. Obobe sana bwa beri bwo korekana se chi constituency chi bestia NGCDF na chitali gotumika burungi. Akyo chiko ikirania ona koranga accountability neroro asumuntu borabu ekura yaye nkori reciprocate neni beli kwa iru chiko bago kumokorera magendro. Innocent yote wanga sheria ni kama msumeno. Inakata nyuma na mbele. Tiga Auditor General nere anya ko baka ko crack the whip. They don't raise just then you leave. But what tabuga tinguri choko arrest. Onye but you represent figures. Na chipa wena tego interpret institutions tinde chikari from there. Ngi yako garaja tanya twara. Look at the Senate, what is going on now. Ngwara saka jaga goligi kwa. Na lele seat we governor ya Samburu. Yes. Ingi wa goligi rigu. Senate ne kwa powers yo go jago arrest. But we have structures in the government. If Auditor General yore renga no bata magoso, yeah, let that Auditor General office use the structures in the government to make sure the law is very followed. I think as your Auditor General is to present figures. Ekara era very frustrated. Ero wasiolya. Yes. And then there are institution chibwente kubugolia chigende bosio. Are we giving him or her a lot? Because mambiende usekuligelie ase obisi ya very successful essence ya Kenya kuru Robert tuachire gocha iga paka boni gatule gathungu na ndo usekuligelie mo control of budget no nere ngo gurwale chiribot chikoroke burabu bono iga ai bono turatiga bono Auditor General onyola magos bono nabino ororora bisinga kyo chikokare chisabu ichi chianchane because nabura agurege ento iga usinyuke bekali chikonyora woko bakweri dinga to tokale tiburungi. You know, ekara koiruri bagali okora abantu. You are a leader, and then onye na so hiro obisi ya barabu nincho mubongo barabu. I have officials bakora work under me. Now it's like a company, and you have a director and all that kuterimboka. We have that structure in that office. Into what abantu accounts. There's nothing, because this is public money. There is nothing yokora without the plan, even the budget. Egereru koru chibasa chimako ba released. Kochese county constituency yao. So ekara kuaru initial plan yao. Ekwere ndeli bono chibasa jino chibako ligereri irenga kwa irenga bago kwa allocate, and then stick to the plan. Tiago divert chibasa kuchia. And that the plan also will assist you kokorega siagebe raisi. Okay. Yeah. National public debt igere igoro ira ikali tukeli molire go chikwanda 2027 barusiri chibesti NGCDF batebire bonechi turoche no muzigo maneno okuruera ibirengeli bya mbire birabe ekere kwa rusiri. Which other option are they giving? And it is what the one that go about kwa rusiri. We need now development to go down, trickle down to the devolution mwananchi. Yeah. Ekere kwa rusiri bono chibesa chirigali na kyo mwananchi yako jiko kanyara baada ya government. Can they start with the education first? Jipatia kwa na jibasari kero mondo bara temere kiyoka, because that is needful as a bono iga. E basari kwa president, erusi we governor, erusi che senator, erusi kera bora ipaka MMC, usi chibasari. Consolidated funds jibeka se kawe kama Minister of Education. Education taka free. How much do you think we are losing? As a kwa na wanta wajibasa iga quite a lot of money, because chiriboti ngoro kichirenga sabu ichinje chiancha no mwancho muligero linu wete birengera libya na kwa nasema bya bono na yana bokunyara ko bago wakesi migo chaga ige namba itegere 0788 666663 na bokumuboli libolio na ndira bokunyara ko bago kumusegeta na mbale bago gochia mbale bago tebinga genda bosio abandi bali bakumanyete kuruororo exercise ngereke gendete tuko kadi no gendete kuliya abantu bago golike. Actually, even on my group, I shared the Kim's Kit IBC ngageo tara se kwerende chi wadi chaito. And I know about the bari on the ground. And actually, in that kote we about the baito no bari bari isko. You see, it matters a lot from where you come from, because that's all. It matters a lot. No, you're going to even if you don't have interest vested elsewhere. Irani kura ya goka, because
at home you have parents there, maybe they hold them. Right? Ntotagete tonyore aba structures jirejingi ya development yari ekwerende chinya kitari chiko work. And then ndo kwanya kwenye twaro muzigo yo kunya kurio kwanyoranga kwachire kwa iro muzigo kubugorio muibori ogo wajikorige nyagitari erare and you can be assisted near your home. Okay. Esengeje kura ya gutanya agete ireto murayo muya. And again the young people, and because I'm here, I'll also tell the young people, chukua kura. Ni muhimu sana. A vote is your voice at your hand. Okay. Ekero uko ire kure, you will now have something to say gochiole gokwana. Even if you don't go and vote, ekero tari gwake kura na abange bamumbare bagwere nande bagochi gwake kura. No take kura, you'll be ngo barore ngankwaka, lakini bona aye gwaka gochoro murayo mobe. Because ya kwa mwali baga. Ese timu eri yabo etache. Because chikora chiri chingana chikobaro. Okay. Okay. Mwanchu muligiri ko igure burateba the power of voting na ndana mona muna kwanire sebirengeli ibyo SSMU ya borabu asemambia bono mwanchu muligiri togoteba ngani gotore ne ekiari kiabara ibagendete kuligereri ngakigusi yeite kunyara kabage gukina na ndengi kiliora abe gokumubulia na bera toke no bwate gintu gitoko mosemi na bera toke gintu ngiro bwate utete goteba namba ito ye studio gere 0788666663 inero kunyara kabako gutwakira gochaga igatunyara kabatogo kwana na kunyara kabatokoranga twanyara kabatokoranga ningi kilitura abe togokora se enchire libwe netente kurarigilia SSM ya WhatsApp na eko na kuyariga nimbare bari gona gwakariri tukwa chakire kogenda so mutimo kubona bokwira no wake ilitunyara ko batogo kwana na koranga ningi kelikero nindo chega iga yara tabanga Nairobi ya decided tali Nairobi ale boniga na botoko nyara ko batoko genda bosio asoko nyara ko bakogo cha conversation bono chinga kindo china cyo chigende tukumnyoka asenga kimune ya bona iga kwa nire binte binge watebire leadership ge abantu bakurigelie sekerenga kwatnyore lessons kurwa se chikure chiri kwatemere Quran kwa manyira abantu buna narora kwa role what is happening. The key message which ya somuntu mu gusibo no igasa young person abagusi baroro abantu bare young kubaro kyuburai abegari Nairobi abari gusi abari Nakuru Mombasa your key message yorateye umuntu ukoteba ngase chinga kichi abona iga tutete gutwara uburai bochikoba boko banangi tochikoba guchibusyo igande gotebi saba abantu bari yang ibyo onye kubate haji anga nole noganeti uburai yobiya nande no bwate chinguru cyo korega si you don't need to fear it's okay as abantu it's okay tebya abantu nga let's change this and this let's do this egere abantu boka banyene bako bare egero nyale ganaki kwa emiremo emireme nere bakorere gasi somoyo yom egeren ne banga you know you have to leave a legacy ekere kwa ruro because ikero ke toko bera matukonsi no ikegwa bantu bakuinyuranga nayo muntu yo nere nako nakorete ganaga so fear nero rore koba tokona ligumuna the young generation and this fear tokona ligu in regards to finances how capable are you to fund a campaign I want to tell you this fear area never projected focus correct esengenjo batagete kogenda no but na ndesia say because na very na gote biringa we have been able to brush shoulders na baraya banene and ni mate na ngendo yako even from the parties itself these people na onye no monto bali mongoja mwachunjugeruka paka finally kwa nyoro monto bekero ballot mbabu ate plan okay watazuia huyu sasa wewe unabaki hauna option kama vote okay sasa wale wenye wamewekwa pale ni watatu wote labda huko unawataka wako wamefungiwa nje the reason why I'm telling you even if we use parties mko ikere onye kweyaminate na kibago tobekere vigaze vinge kwa independent go read the IBC requirements kwa independent ebwate task yenene sana but still if you see you cannot go independent ndobwate chama nene chamenge nege ndonate yabantu baito muligere ringe chama enenge ine gari umuntu atumia ko sowari ekara so ire gari now ask that same person wakere kura endo biri wadote ina bitote tokore okay yes so you are likely kuligereria either way no ego mo support Matiangi
You are likely to look as a gari ira nyare ko bagi ambitions. Ko ikere ya nyarana ki kwa migiru ewe tegi to akoreru before. Kwa miguga iga kwa miguga kwa ngainu to the last point. Uma doko be kuga. Kwa maguru ticket. Okay. I'll tell you the last election egarete wona iga umuske osera ko gamba seito warabu. Maremu kambi. Kangonero kambi. And I'll tell you that very much yani again the umbate ingamine 100% because Gedrakinero no serwa kiretu chikura. Kambi had more following and was more popular on the ground. Lakini a party ya ODM and they sold that ticket to Osero. And I will tell you that because at that time I was in ODM. I know. And when I was in ODM, I was here in Nairobi. Orange was there. Tickets. I know. Those are the facts. And I want to facts in because but now I'm telling that we use that. You know, history, yeah, will help you to avoid the wrongs that have been done before. So are you if they do that, we have other options. But what I can assure my people saying, I will be on the ballot. You'll be on the ballot. Mwanchu muligereri doje chia minyo kiritegerete chiteka ibere narore gwake simi timima itigose no irorere gwaka gochagaiga obo uyu umwaki itobwe simi bwa mwelio na broche Mr. Bina is telling us ne bajiteka chio mwelio ngonyora ari nchira kagenda bucio nigwetegari nera bakabwa tuwa basana yokorinda timati gozire jitailie kari kurusigwa segojara kabago gotwakire sibira kindiro chichiarire kwa kwanire binte bibionsi ipi kianda ikomi in a life of leadership. Integrity is big. Abatogo kwanira tatebe nyarebe nabwatama mochaye nyarebe nabwatege kiaye nkyo represent abantu igoro ya integrity yawo. Abantu bali bakorere gasiama na inje bali barange na inje pamanyete mono nande tingo yakagekuba manya bantu tanya kwa batatu araga mocho toko ba mocho numono lakini kuikerane marengo ane na believe yane na sende bona iga I know my integrity is not questionable. Okay. And when people believe in me, I'll give my best. You'll give your best. Yeah. Tianyi woyonere obwe last born kwa na nakuliria nsoko bwakire ningoto kwa nere sema mbia bono no bedi mama iko ogembo bantu mbia bale ando bale buya kita seni buya ke kubata by the way bwata buya okay ande mbia mona soko bamo morali umuyo talipande sani santi sana buya mona bono iko nare ko pongeza umarayo yorabu como tengan billamono hace asoko morora kwana na alrenga no mondoro mongaini na andre ndege ntukyo kanale ko teba nkelinga abantu barabo ko miga baraba barayi bandi baba siekerera wanya ngumurayo muyo siekereiru bono kwamanya konyora igende tiatebe gyo diem kerokyo ngonyo ngwe musie tu si tubo basi na achiete kerasa arouda kera kujibesa chia bandare ko akagenda akagure ticket yo yemwa kagani bono bochumbe agafeli bono igo abantu ko miga bara banda se chipati kama konyora ngomuntu mwa twalire mu bwati yose ngachoro mwagora kagenda ruwa. Hello. Hello. Network yawe ya machiri kutwara umuchando. Sawa. Bono ngote barende ngabaraje karo twachorire. Eta getemna bone bunga yaito egendo ngirmwa kwanere gore isemi. Nkororanga kerebo nkorera boiranga isemi ngijiko baganira ukibesa abantu banya koegwa barayi mbali. Okay. Libaga chiko gende gikabwe kemo chiaruo mwana onde bwensi ole kapjadi ase ministry education tibesa chiko na direct ngi kinya kwa ru abantu mundu nya koteba ngoyo na renge na intu yo ta renge na intu banya kusuna babesa okay ono nyora nga chiwe chi asalikire
Okay. Igabaraja bakemuno yenyo. Nyobwate oborori uya. Tigabaye gwete ndokinya kurara ngapatinga ki oyo enya batageto kwemiga kuruji pati. Ngoja kuburukani tole asengenje ebinte bitwansire korora. Igo nikidamo penge siragende mutu. Asante sana mbia mono sana kwegule sebirengele biru bya okwaru enechinse mu cyogembo no tugukorera gabo ochakonyora chinga kibintu nebinge biroro baate abubugima bwa mwanya bantu ase bintu bya siasa nebinge bigende develop tokonyora nonya na mabuli akuruburabu we ask you nabo chichagaiga otate bingi kelike bwendete gokorekana magote banga mu bungo tarachoruga ganyete itukulia like mbia mono sana Mr. Abina sokonyora libagana gochasegeta seni geito mwanchu muligeli wikirabu na ikiro mweli obwenkwana twabwate no yokuligyo burayi bwechinsemo chiebunge lia borabyu asa twabere tokwana nere akurukunga Mr. Abina nande nabukonyara kabago kumubwatia na intugenda utubwatia asensemo yetu mitandao Ensoko TV asensemo ya Facebook YouTube nabo igo ase chinsemo chirichie namba ito yesimi nabo tobekire feedback elitonyara kabatokuligeli tokonyora kende kelikuwa boliri nabo tokomutomera elianyara kabaka kona kuligeli na koranga nkikeli chikobage okolekana nchiguru ku Innocent Onyango niko tuachaka 12 chia mambi na Diana Ndemo naende nerogenda asensemo ya kabiri studio kwa niaba yake kosi kionsi ipige koragwa na John Kebati olimwambo oliese mbia abono na aralero ne bitumari koligaiga nabo igo director Zack na tukubwatera na Joshua Nyauma oyokorwa chinseme chichia pora kunago tebia na rugurunga angoje biya mono bye bye tumirane mambia.